Ahi zongin ah worship makai dingte ahi zongin ah mun ung la kawmkawm un la maw. In ah lungdam mahmah ei, tuni in ah 2025 nute ni ah biakpiakna ung neisak ahi i biak Topan minthanna ngah masa ta hen. Tuni in hih lai munah kei kung din theihna pen i siate le upate in ah nupite hun ung piak ciangin ah, i makaipi nu, Nu Kang ung ding le zong kei sang kilawm zaw mate. Ahi hangin ah aman ung pattah nopna tawh kei ung sawl ahih manin ah lungdam takin sangin ah hih lai munah hun ung len thei hing cih a masa in gen nuam ing ei. Nu Kang tung ahi zongin ah seppih lawm le gualte tung ahi zongin hih mun panin lungdamna pulak ing. Tua ciang hun ung pia sia siamahte tung ahi zongin, upa makai mimal kim tungah zong lungdam ing. Tua ciang tuni ung kikhawm mimal tungah, mimal kim tungah zong lungdamna ung ko ing ei. In ah, kei den ciang, hia, thungetna kikal ah church choir, thungetna Siamah Muang thungetna khit ciang maw, church choir tua behlap ni in ah church choir dong kei den ciang ding nawn lo ding maw. Lai Siangtho sim in ah tua khit ciangin ah thu ngen ding hang a, tua khit ciangin ah worship sungah lut to ding, tua khit ciangin ah i bulletin ah om dan bangin ah tavuan nei peuh in ah i hun a banbanin ung zom to ding hi cih tua ciang gen ning in ah i vekpi in ding to ni ei guai. Tuni in ah nute ni ung dawnsak Pasian, a nungta Pasian i pahtawina in ah i vekin ah Halleluiah ci-in thum vei i awte sang khan in ah maw, Topa a nungta Pasian i pahtawina ci-in ah i awte ngeihsak ding hang a, thum vei Topa hoihna i pulakna in ah Halleluiah ci ding hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah, Halleluiah, Halleluiah. I pahtawi Pasian i minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah tuni ung kikhawm i gei-ah i nute mate, khat le nih tek Happy Mother's Day ci-in ah na kinohset vo guai. Happy Mother's Day. Nute khempeuh Topan thupha ung pia hen aw. Okay. I vekin thum vei ci lai ni maw, Happy Mother's Day ci-in ah. One, two, three. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Online pan ung en mate, i nute a om khak le online pan a ung kikhawm i nute a dingin khat vei maw, a ngeih penpen in ah Happy Mother's Day, nute Topan thupha ung pia hen ci zom suak ni maw. Khat, nih, thum. Happy Mother's Day, nute Topan thupha ung pia ta hen. Amen. Lai Siangtho sim pah ni ngei le. Tuni Lai Siangtho mun nih sim nuam hang in ah, a masa in ah Late nambat 104, tang 33 le 34na maw. Ka nuntak laiteng Topa tungah la ka sa ding a, ka hin laiteng ka Pasian phatna la ka sa ding hi. Topa in kei hong lungdamsak ahih manin ka lasaknate in zong amah lungdamsak ta hen. Amen. Mun khat sim lai ni. Paunak a lian 31, a neu 10, 11, 12 ciang maw. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. A pasal in muang mahmah a, a innsung uhah an nek kitasam ngei lo uh hi. Amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Amen. I simkhiat kammal nute adingin ah i biak Pasian a thakin thupha hong piaksak ta hen. Hun apna ken nei ning. Vanglian Pasian, lungdam ung. Nangma nong kepna hangin ah zan tawntung tawldam tak le nuam tak nong ihmusak a, Pa Pasian aw, 2025 a dingin ah nute pahtawi ni ci-in ah Topa kiciapteh nite cidam takin nong zatsak manin lungdam ung Topa. Ka hunte uh tuni-in a kigel bangkim ah nangma ompihna kisam ung. Pa Pasian aw, nangma kammal pulakna hi zongin, nangma phatna biakpiakna sungah hi zongin, nute pahtawina hun sungah hi zongin a kisem ding bangkim ah Kha Siangtho aw, nangman hong makaih inla, dam loin pai mite adingin damna ka ngahna uh, lungleng khuangai ka om khak vua le zong lungleng khuangaite adingin ah nangma heh kinepna a ngahna uh hisak ta in. Pa Pasian, ka hun uh a patna laizang a tawpna dong Kha Siangtho in nong makaih ding lunggulhin Jesu min tawh hih thu teng ngenin a thakin hong ki-ap ung, a nungta vanglian Pa Pasian aw. Amen. Worship makai dingte khutbetna tawh muak nei le. Halleluiah. Pasian phat dingin i kiging hiam? Ina lawm mahmahna tawh i biak Topa mai zong ding hi hang. muanpih a hong makaih i biak Topa hi. Tuni-in ah a diakdiakin nute hong hopih nuam ing. I nuntakna sungah kei a kipan i makaih i tate Topa khephungah i tunpih hiam? Ei i tavuan in ah i biak Pasian maipha a ngah theih nadingun ah ama maipha zonga khukdin ah i thunget ding i Topa'n deih hi. Tuni-in ah kote ka kiphatsak nading uh khat zong om kei ci-in ah lamal tungtawnin ah ki-ap ding hi hang. Kiphatsakna ding om lo, kiliansakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Itak lopi nong itak, ngaitak lopi nong ngai maw, ko innkuan in bang hi lel ka hi uh hiam? Kiphatsakna ding om lo, kiliansakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Amen. Mong nei lo nong itna le bei ngei lo nong hehpihna, kote ading nisimin kicing hi. A tawntung hong phat den ni, a tawntung hong bia den ni, ka husan laiteng na min kong pahtawi ding. Natna satna ka thuak a, gimin tawlin ka om ciang, nong et dingin kei in bang hi lel ka hiam? Lungkhamna meipi bang zing, biaknate'n hong vung nel ciang, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Amen. lungkia lamet bei a i om hun laitak nangawn ah eite tawh hong omkhawm den tua Topa hi. Amen. Oh, lungsim tamzante tawh hong om khawm den i Topa hi. Amen. Halleluiah. Lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak hi. Pak bang lawm ding nong nosuaksak zel hi. Khatvei lai lungkia lamet bei, lungkia lamet bei mite lametna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vandai tuite hong buak hi. Pak bang lawm ding nong nosuaksak zel hi. Topa aw, Topa aw, nang hong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiang ngei lo, nong itna. Halleluiah. Siat le bei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zaw lo, siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gensak. Topa nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiang ngei lo, nong itna. Siat le bei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin nong tawldamsak hi. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiang ngei lo, nong itna. Siat le bei pan kei nong kem, sun le zanin kei nong cing. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Khatvei lai siavuante damsak zaw lo, siavuante damsak zaw lo, natnate na damsak hi. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gensak. Oh, Topa aw, Topa nang kong bel hi. Muanhuai suangpi Tuni-in ah i biak Topa tungah lungdam ko ding. Kiam ngei lo nong itna. Zia le vei pan kei nong kei, sun le zanin kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Amen. Halleluiah. Lungdam Topa. Tuni-in ah ka nute khempeuh thupha hong piaksak in. Ka Topa Pasian aw, tuni-in ah kei a kipan nu a kici khempeuh Topa, ka thanem hun uh ciangin nangman tha hong guan in. Amen. Ka tate uh ka makaih theih nading uh pilna hong pia in. Amen. Lungduaina hong pia in. Halleluiah. Oh, tuni-in ah na mai nuai kiko ung Topa. Nang kong zuan Topa. Oh, zia le vei pan hong kem. Sun le zan tuni-in ah ka tanote uh zong thupha hong piaksak in. A thumang tanote hisak in. Nangma lampi mah nang khaksak in. Kote i pilna guak tawh bangmah makaih zo kei lo Topa. Tuni-in ah nute ni-ah Topa nangman na tate nu a kici khempeuh thupha hong pia in. Ka pasalte uh zong thupha hong piaksak in. Oh, tuni-in ah pai mimal kim khat ciat hih lai munah kikhawm mimal kim khat ciat Topa nangman thupha hong pia inla. Ka hun uh hi tan nangman nong gualzawhpihna hangin lungdam in. Ka neih lai hun khempeuh uah nangma Kha Siangtho in makaih in ci-in Jesu min suangin thu kong ngen, min numta kong biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Mother's Day. All kids, did you say to your mom this morning? Yes? All right. Lungdam hang ei, tuni 2025 kum ai dingin ah nute ni mete. Leitung mite in i ciangtan ahi nute i pahtawi ni le Pasian i biakpiak ni mete tuni Topan cidam takin ah hong muaksak, hong dawnsak thei i biak Topa min i phat masa hi. Tuni ei a diakdiakin ei Shalom pawlpite bek hi loin zan nitak meteng kikhawmten thei khin nin, ei hi zongin ah hong kikhawm kha lo i om khak leh, siamang hehpihna tawh hong dinsak ko maw, a nunglam ngas. Ei, lungdam ei, siapa pen, amah zong den ciang aman a kicing zaw in kimeihset henla hun pulpit tung lak ciang maw. Amah kei theihna ciang ahih leh hia, India lam pan, Lamka lam pan hi-in ah, hih lai munah Raleigh ah Pasian thu sina om maw. Hi-in ah a beisa nungkumin zong, eite, ei pawlpi mah zong tentan hong pia mate thusin, thuhilhna hong nei ngei khin in tuni-in ah, a nihveina eite tawh, hong kithuah thei bek tham loin ama tungtawnin zan nitakin zong Topa hoihna Late nambat 42 tawh i za khin a, tunin gen lai ding zong mate Topa kammal hong pulak lai ding zong, Jesu min tawh i muak ngiat a, ama tawh zong lungdamna thu i pulak hi. Tua bek tham loin ah Sia Muanpi zong mate a sangkahna panin ah, Texas State panin ah, hong ciah thei, hong dinsak mai uh Sia Muanpi zong mate. Ei, na thei ngei uh hia leh? Sia Muanpi, zong amah a hun ngah sunsun hong hiah hong ciah zel in ah, tuni-in ah amah tawh zong nute ni dawnkhawm thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdamna i ko hi. Tua lo, khuadang pan pai Pa Mung Lekte innkuan zong hehpihna tawh hong dinsak vo. Pa Mung Lekte pen Raleigh gei mah pan hi ei mate. Amau zong kihel thei. Tua lo i um hia guai? Aw, ya, Pa Hau Pute unau ci nei, hehpihna tawh hong dinsak vo. Ei, lungdam ei, Topa in ah, bangbang ahi zongin ah nuamna ahi lo hang mate. Amau bel sigala hong pai hi-in ah, ahi zongin ah, pawlpi, hih Charlotte ah pawlpi nih le thum om kawmkal ah Shalom pawlpi ah tha hong pia nung kikhop man un ah, na lunggulh uh thupha le Dahna mate lunglen khuangaihna pan Topan daihna ama kiang pan ang pai peace lungnopna thupha ang pia ngiat ta hen cih tunin thupha ang pai ung ei. Tua khit ciangin ah, a dang i om lai hia guai? Om nawn lo mate. Aw, Nu YP zong mate, zan nitakin zong kikhawm in ah, Nu YP zong, Pa Khuppi bel Kentucky lamah amah ciah suak in cin ahi zongin ah, amau hiah a beisa hunah lungdam i kohna pawlpi in Florida State ah, sushi a sep uh hang, a pumpi uh hih lai munah ang zot theih loh hangin mate Pasian piaksa neihsate sawm a khatte ang kihel tangtang uh, citaktak ang kihel tangtang uh innkuante ahih manin nakpi takin i lungdam a, ahi zongin zan nitak a amah ang pulakna omsa mah bangin ah zing ciangin ah hua Kentucky lamah, ki-move di cih amah ang pulakna tungtawn i zakna om mah bangin ah pawlpi in mate amaute hua a va ki-move hang hun khat ciang hih lamah ang painop leh kihualkham hi, a tawntungin mate kihualkham den hi cih zong tunin pulak nuam hang ei. Ina tua khit ciang Pa Tha Suan in ah, Pa Suan in nungkal ang pulak ahi, Lai Siangtho bu tawh kisai mate kinak mat mahmah ei guai. Lai Siangtho bu dollar 30 ta tawh a neu ahi zong a gol lei theih ding tampi tak om lai ahih manin ah tha pia ciat ni mate a nei nai loten. Ken bang ka naupang ta ding ka leisak a nungkumin bu khat ka telkhelh kei leh 70 phial hi ci mai veng aw. Ina a tuamna la hoih mahmah maw. Tun tua pen 30 bek tawh hi zen ei guai. Ama a met um vet lo ang zuak ahih manin ah tha pia ciat ni cih tua hih lai munah den ciang kikhop man ciang zong maw ama tungah, tulai tuni bel buk a neu bing bunga le a gol bunga ang pua cinah a val a cin kei le zong, ki order thuah thei mawdah ina um lai hi cih maw, hon khat um lai hi cih kipulak nuam hang ei. Tua khit ciang, Rhema AG tena building fund zonna cinah ka, sorry, ka lai tawi di mangngilh. Lai ang khak uh inah a lai ang sim kei mai ningin a tom inah, to Shalom Zomi Baptist Church, Church Building Fundraising Raffle Ticket Sale cinah, Dear Church Pastor, Deacon and all members cinah, a ticket penah, ya, ticket hi dan hinah, bu khat a sawng 20 umin bu thum pia ahih manin sawng 60 um maw. Khat cianginah pek nga ta bek hi ei guai. Hehpihna tawh tha pia ni, a phauh me penah laptop, iPhone, electronic scooter le plus cine tuamtuam maw, Samsung tablet khawng ahi zonginah um hi cih tua kiphawksak nuam hang ei. Inah hih tawh kisai pen, khangno makaiten ong letsak le deih hanginah, Sia Thawn um lo ahih teh Siamah Muang Nu in mate den ciang letsakin kikhop ciah cianginah a bei pah ziau ding lamen hang ei mate sawng 60 bek ahih teh. Tua khit ciang, sum mangsak na um zenzen uh leh, na um zenzen uh leh, sum mangsak um hi zaw ei. Um inah kei tungah kan un cih maw. A sum phazah a mawng bel gen lo ding. A mangsak na mu leng kan un ci. Tua kipulak nuam hang ei. Tua khit ciang, nitak cianginah siate le upate dena i gen Nu YP te kiangah thunget ding ahi zonginah Pa Khualte kiangah, i pai ding i vai pen nitak nai 5 biakinnah gup sungah upa gup sungah kong khahna mah banginah biakinnah kituah dinga nai 5 a lap zo lo ta ding a nuai-a address te ah, a hun zui-in kidelh thei hi cih maw. Nai 5 a lap teng bel pawlpi mawtaw tawh kipai ding cih, kipai khawm ding cih kipulak nuam hang ei. Tua khit ciang, i hun man cianginah zan ni a i pulak ahi nek le dawn tawh kisai, nupite nong pulak kik in ci ahih maninah i hun man cianginah a lem thei pen dingin hua, kongkhak pua tut sabuai dawh phah mai inah mate inn sungah tum kika ne lo mai inah pusuak inah, a pusuak masasa inah la le hang inah lem pen ding a pua i ne ahi zong mawtaw tung ahi zong mate ei lemna dan hileh tua kipulak nuam hang ei. Inah tua le tawmcik khat hong tung nunungte kong thum nop uh, i tutphah pen inntek pawlpite na seng kha ahih maninah angtung nunungte tuman loin dinsa tawh tawlkhat ngak naih man ngana mahmah ung. Ahi zongin ah, hiah makaite in a lem thei pen din tutphah hong zonsak kik. A lem mah din lamen i ngei mah tua nunglam pai kik man nawn lo ka hih ciang in ah tua mailam a bel ko upate na lol zo le hong a cin tuak kei le na zong khol le hong hoih in ci ei mate. Tua kithum nuam a ngei. Tua teng thu pulak ding hi in cin, nute khempeuh Topan thupha hong pia ngiat ta hen o. Department dang pan om leh. A kicing taka thuzaksak nang neihsak upapipa Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuna i ken i neihsa le i sumpite apna nei nuam i hih manin ah ken Lai Siangtho mun khat sim in ah tua khit ciang apna nei ni. Thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut zaw unla, thupi ngaihsut zaw un, tua hileh na kisap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi. Sumpite apna nei ni. Itna le hehpihna tawh a kidim kong biak uh Topa, Topa, tuni zingsang nangma thawhkik ni na nipi siangtho nite cidam takin Topa, ko tengin nong dawnsak banah leitungah Topa, kum khat in ni khat nute pahtawi ni ci-in ka ciapteh uh tuni ni manpha khat zong nong ngahsak manin Topa, na tungah lungdamin nangma min siangtho hong phat ung. Topa, tuni in ah ka lungsim, ka pumpi, ka khaute ngawmkhawm bek tham loin nangma nong piaksa sepna bawlna panin Topa nong piak ahi. Topa Pasian aw, ka ngah uh seh sawm suah seh khatte tawh hi taleh Topa Pasian, nangma biakpiak nadingin ah, biakinn lam nadingin ah kong puak uh sumte ahi zong Topa Pasian aw, nupite in ah komau nek tang ding nangmah tawh an nekhawm dingin kingaihsunin khutphamte kholin tuate tawh ahi zong Topa, citpiakna tuamtuamte tawh ahi zongin tuate tawh nangma maipha Topa khatvei hong zong khawm kik hi ung. Hihte khempeuh Topa a siangtho a limci-in sansak ta in. Topa, a kizat a kizekna ah nangma minthanna suak henla, Topa, nangma ngam kikekna suakin Topa, khamangthang tampi tak nangma kiang tun Topa, sum le pai le neih le lamte hong suaksak ta in. Hong piakhia mimal na tate khempeuh tungah zong nangma kamciamna a om bangmahin Topa, nangman thupha tawh hong thuksak kik inla, Topa, nangmah in Topa, a kiciangtan lo, nangma kamciamna om bangin a kiciangtan lo thupha tawh hong thuksak kik ta in. Hih thuphate hangin nangma hoihnate ka muhna uh Topa, kong phiatkhiat zawh semsemna uh Topa, nangman suaksak ta in ci-in Topa, hih sum le van le nate khempeuh nangma khut siangtho sungah ka Topa i sumin suangin apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. A huam thungetna siamahnu sampah nei leh. Sumpi apna hong neihsak nupi makaipinu Nu Kang Topan thupha hong piaksak ta hen. Ken thungetna hong nei ning. Itna, vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin ka nuntakna hong it a hong cingkem makaih tawntung vanglian Pasian, na tungah lungdam ung. Pa aw, a beisa nung sung teng Topa, kal khat sung tawntung nung kem a, pawlpi sungah Topa, dahna kahna, khitui luanna um a, hihte sung panin Topa, vai khempeuh hong gualzawhpih in, ka khituite hong nulsakin tuni-in Topa, 2025 nute ni cidam taka hong dawnkimsak Pasian na hih manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa Pasian, nute khempeuh a thakin thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa aw, tuni-in hih munah nangmah biakpiakna ka neihna hun sung vuah kote tawh kibanga hong paikhawm thu-um mi mimal kim khat ciat thupha hong piaksak inla, a diakdiakin Topa Pasian aw, ka siapa uh Topa Pasian, Sia Mang zong Topa Pasian, cidam takin hih mun i phual nung puak manin lungdamna thu kong puak uh hi. Ama nuntakna zang inla Salom pawlpi a thakin hopih ta in. Vanglian Topa, sangkahna panin zong cidam takin inn lam zuan kiksak Sia Muanpi thupha hong piaksak inla, a sangkahna maban cidam takin a zom kik zo din damna, hatna, pilna thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa, tua bek tham loin a gamlapi pek pana, aw Topa, hih hih munah nangmah biakpiakna hong lui ahi Topa Pa Mung Lekte innkuan thupha hong piaksak a, tuni-in a lunggulh uh thupha tawh inn lam zuan kiksak ta in. Topa aw, Nu Huaipi zong nangman thupha nong piaksak a, a beisa hun sungah kum Topa Pasian nangman na cing na kem a, aw Topa aw, nuntak nading nasemin Topa Pasian Florida State ah amna sung vuah nangman na kem a, cidam takin Topa vai khempeuh gualzo in, a sawt loin zingah thai-ah Topa aw, Kentucky lam zuanin a paina ang lampite vuah nangman kem inla, cidam takin tungin, a masuan a maban vuah lawhcingin Topa hun na sak ciangin cidamin a kimu kik zel dingin kamna ciat vuah nangman cing kem ta in. Vanglian Topa, tua bek tham loin Topa aw, dahna kahna hangin hih mun ah hong pai Topa Pasian aw, Pa Hau Pute nangman thupha hong piaksak inla, Topa tuni-in kote tawh nangmah biakpiakna ka lui mah bangun Topa Pasian amaute a lunggulh uh thupha tawh inn lam zuansak a, a nawtsiat uh Topa innkuan le pawlpite tawh omkhawm inla thupha hong piaksak ta in. A dahna a kahna khituite uh nangman nulsak ta in. Vanglian Topa aw, tua bek tham loin tuni-in kote tawh kibangin paikhawm thei lote zong phawk ung. Amaute omna ciat ah nangman kepsak inla, nasepnate hang khuadang a om na tate hi ta leh, state dang a om na tate hi ta leh, omna ciat vuah nangman kepsak inla, hun na sak ciang cidamin kimu kik zelin, nangmah biakpiakna ka neih khop kik zel theih nan thu kong ngen uh hi. Topa, Salom pawlpi thupha nong pia a, Topa, pilna siamna sin ka ta ka naute dingin kong thungetnate uh nong dawng a, aw Topa, high school gualzo na tate hi ta leh, college gualzo khinsa na tate hang na tungah ka lung uh dam a, mailamah zong Topa tu kha sung mai kha sungah gualzawhna lukhu a la lai ding na tate zong nangman thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa aw, tua bek tham loin pilna sin na tate hong tung ding maikal sung kal kikte ah laiphi ding uh ahih manin Topa amaute tungah pilna cimna hong gotsak inla, Topa gualzawhna, mathoih pen tawh gualzawhna a ngah kim theih nangun tuni-in thu kong ngen uh hi. Vanglian Pasian, nangma thu nungta sinam na tate pilna cimna hong gotsak in, a kisap uh sum le paite hong siksak ta in. A nungta Topa, tua bek tham loin nangma thu nungta tangko a khualzin ahi state tuamtuam a pai Sia Thawn tawh zong omkhawm inla thupha hong piaksak ta in. Ama paipaina ah a zinzinna nangman kepsak inla, nangman zatsak a, na min a thangsak, na gam a zaisak na tapa hi a, aw Topa, hun na sak ciang cidam takin Salom pawlpi hong tun kik theih nangin Kha Siangtho aw, amah khualzinna hong lampite na cing na kem inla, lawhcinna gualzawh matutna thupha hong piaksak ta in. Topa aw, tuni-in Salom pawlpite a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia inla, Topa, nu a nei mimal kim khat ciat ka hih manun, aw, nu dam lai na tate hi ta leh, nu dam nawn lo na tate hi ta leh, Topa, nangman thupha hong pia a, nute tung panin a kingah thei thupha khempeuh ka ngah ni hong hisak ta in. Vanglian Topa aw, tua bek tham loin tuni-in Salom pawlpi in Topa na min le na gam a dingin ka hih theih tantan vuah ma ka panna uh ahi. Aw Topa Pasian, kikhahkhia missionary te zong omna ciat vuah nangman kepsak in, lawhcinna thupha hong piaksak ta in. A nungta Topa, tua bek tham loin tung ding summer camp, aw, nangman kem inla, Topa, summer camp June kha 17 pan 20 kikal ah zong pawlpi sungah, khuasung tui sungah thusia thunawngkai dang um het loin, camp te nuamtakin lut thei in Topa hong pai ding Sia Samuel hi ta leh, Topa, a lawm a gualte nangman thupha hong piaksak inla, na tate zang inla, Topa, Salom pawlpi nangman a thakin kha khanlawhna thang tungsak ta in. Vanglian Topa, na tungah ka lung uh dam hi. Ka nisim nuntakna vuah hong kem makaih den Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam a, aw Topa, tuni biakpiakna hun sungah zong hih ciang gualzawhna nong piak manin lungdam ung. Ka maingat uh nangma kammal tawh hanthotnate hi ta leh, ka neih lai uh hun gelna khat simah Topa Kha Siangtho in hong kithuahpih inla hong makaih ta in. Topa aw, tua bek tham loin tu laitakin Topa Pasian aw, Arlington pawlpi ah biakinn zangin ka muh hangun a sawt loin, Aw nong piaksa biakinn thak Topa Pasian aw, building thak sungah na min phatin pahtawi in kam theih nangun. Aw Topa ka kizoppih uh general contractor te hi ta leh, itna deihsakna tak tawh Topa Pasian aw hong makaihsak inla, aw a sawt loin biakinn thak sungah na min phatin pahtawi in kam theih nangun. Ka zat ding uh Topa loan lak nadingte bante hi ta leh thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa, hih ci ciang nuntakpih a, ka nuntakna hong makaih a, thupha khat nungah thupha khat hong pia Pasian, na tungah lungdam ko in. Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi. A nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Church choir khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. i hunte hi ciang gualzawhpih i Topan minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i biakpiakna nute pahtawina hun sungah a kisam bang thupulakna hong nei patung ahi zongin, a huam thungetna hong neihsak siamah nu ahi zongin, sumpi neihsate hong apsak nukang tung ahi zongin ah lungdam mahmah hang. Mailam hunah Pasian in amaute nuntakna hong zatsak semsem ta hen. Tua ciangin ah Church Square ah nute pahtawina la hong sa a tate ahi zongin ah a za a ngai mimal kim a dingin ah nute itna a tel semsem ding le nu ahi khin nute a dingin ah nu hoih ahi dingin ah Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tu-in ah tuni Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding i siapa mite Sia Mang i vekpi in ah dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Siapan tu nung cih mah teng maw? A vanglian Topa kong biak uh, a tawntunga, a tawntunga a hing a nungta den nang bang Pasian kong neih khak man na tungah lungdam kong ko hi Pa aw. Huih siang sinsente nong diksak a, tui siang sitsette na tate nong dawnsak man na tungah lungdam kong ko hi. Topa aw, mawtawte hi ta henla, inn le lote hi ta leh, ka silh dih uh ka puante uh ta leh, ka bombite uh ta leh, na khempeuh koma hoih man, koma kiphasak man, koma siam man, koma hat man hi lo a, na hehpihna tawh hihte na thupha vive hi cih ka tel man na tungah lungdam kong ko hi. Pa aw, hih biakbuk siangtho hih teng zong Topa nangmah hanga kikhawm thei ka hi uh cih ka tel man na tungah lungdam kong ko hi. Topa, hih ciang dong nong ompih na tungah lungdam kong ko hi. A diakdiak in tuni Mother's Day, nu ni zangkhawm thei dinga na pawlpi, na ta, mi siangthote hizah kikhawm thei dinga nong tonpih man na tungah lungdam kong ko sawnsawn uh hi. Tuni na thu kigen dite Topa, nangmah bekin thupina tang inla, nangmah bekin vangliatna tang inla, a ngaikhiate Topa Pasian in, aw Topa aw, a lamdang a nungta kikhelna le nangmah itsemna, nangmah ngaihsemna le zingni thaini ciang ka ciah kik ciangun zong ka nasepna uh ah, mawtaw ka hawlna uh ah zong Topa Pasian aw, nangmah itna na kha in a lamdang a nong lawhna hong suaksak ta in ci-in na panpihna kong ngen uh hi. Ka lungdam uh hi Topa. Tuni in hih nu ni ka zat uh tawh kitonin Topa aw, mission nasep a hat sem, tate kepna, nangmah itna tawh a kem zo na tate nangmah nong suaksak in ci-in na panpihna kong ngen hi. Ka vai khempeuh na khut ah hong ap in Jesu min kong ngen hi, Pa Pasian aw. Vekin tuni le. Nu ni cibai. Cibai nong ci kik deuh maw? Nu ni cibai. Pawi tuamtuam kizang thei. Tawm khat ap thei lai de. Okay. Okay, pawi tuamtuam a kizang thei zel a. Ai hang hih a diakin ah Christmas i cih bang, Missionary Day, nu ni i cihte bang i zat diak din thupi ka sa maw? Lamka lamah khat veivei Zomi Nam Ni i cih bang, ahi lo le a tuamtuam pen a thupi lo hi lo in ah kihahzat mahmah. Ai hang Missionary Day i cih, nu ni, pa ni i cih, nuntakna neu a pan hong kemte ni pen a thupi penpen a i zat dih hi cih lam khat veivei a kimangngilh thei zel a. Tuni in ei pawlpi in hih bang hamphatna tawh nu ni zang thei hih manin Topa tungah lungdam i ko hi in cin. A diakin ah, siapa hi ta leh, upate hi ta leh, sianute hi ta leh, hih bang hamphatna hong pia na hih man na tungah lungdam kong ko masat hi in cin. Tua banah, khangnote tawh nungkumah youth conference lo, youth seminar nei khawm in ah, tun kimu kik te ka om kik a, ka lungdam mahmah in, zi nei a bel hong pai kilo maw, tangval lai mah hong hawh kik cih dan maw. A bang hi leh, tuni bel tangvalte tawmkhat gen dah ni maw. In, tuni ka thu kong gen ding pen introduction ka gen ciang sau lut pahpah i ciangin ah gen pah ni in ah, gen samsam ni in ah. John 19, Johan a lian 19-na vekpi in ah Lai Siangtho tawiten Lai Siangtho phen ni in ah, phone tawiten phone en ni in ah, a tawi nai lo ten hoih takin a ngai un la. Nidang Lai Siangtho om ma in ah scroll a kici a, Lai Siangtho pen ahi dan a zong om lo in ah, a scroll dan a om zel ahih ciangin ah, tutung phone tawite in zong ana scroll tho un la maw, ana scroll un la, Johan a lian 19-na, John 19, Mikang pau naupangte ding hong sim masa ning mate. John chapter 19, verse 28, sorry, 25 to 27. Okay, John 19, verse 25 to 27. Let me read for you. Naupangte ding sim masa pen ning. But standing by the cross of Jesus were his mother, ana ciamteh maw, a banban mi bangzah pha cin, were his mother and his mother's sister, mi nih ta, Mary the wife of Clopas, three, and Mary Magdalene, mi li ta. 26, when Jesus saw his mother and the disciples whom he loved standing nearby. Tua hi leh bel mi nga pha cin ahi maw. He said to his mother, "Woman, behold your son." And he said to the disciple whom he loved, "Behold your mother." And from that hour, the disciple took her to his own home. Ei pau hong sim suaksuak ning ei, a neu 25, a lian 19, Johan ah. Jesu singlamteh kiangah a nu le a nu sanggamnu, Clopas zi Mary le Magdala khua Mary te a ding uh hi. Tua hi a, Jesu in a nu le a it a nungzuipa kiangah a ding a muh ciangin, "Numei aw, nang in na tapa en in," a ci hi. A nungzuipa kiangah, "Nang na nu en in," a ci hi. Tua kipanin tua nungzuipa in Jesu nu amah innah a khawi hi. Pasian in a thu i sim i tan ciat a din thupha hong piaksak ta hen. Hih a context kong gen ma in ah, ka gen nuam khat, nu ni vai gen loh theih, I mean, bang hanga tuni Sia Mang in nu ni kizang dihdiah hih Lai Siangtho hong simpih na hi uh a, nong cih zenzen uh leh, hih a pana sutkhawm dih hi cih pen a masa in hong pulak nuam ing maw. Ina ka pau pen ni tel khol loh leh, zan nitak zong nai 9 pawl ah palangte na kiholim kik kei ciang un ah, na tel khol loh leh palangte nang vak kik le uh cin kiholim kik dih mai. A bang leh tuzan hi ta leh tu zingsang thu ka ngen a, Topa, a bang hanga ei pau zong siam thei mahmah lo ka hi a ka ci a. Pasian in a tel thei din thupha hong pia tek ta hen maw. 2021 May kha in ah Covid ka vei a, ka tuap za lak a 50, 50 sia in ah hospital ah kal khat ka om a, kal khat ka om sung in ah mi Lamka bel mi a zaza si mai tua laitak. Mi tam si lo mahmah ahih ciang a, ei zong ei hun ta maw cih khawng a kingaihsun a, an ne thei lo, spoon khat zong ne zo lo. Spoon khat ne zo lo, khuh den, khua sik hi mai, ihmu thei lo lai. Cih teng tawh hospital CT scan a kibawl leh, CT scan a bawlna result hong suak in ah, ka doctor pa in ah, "Mang, na tuap pen, na lungs pen za lak a 50 a sia hi," hong ci in ah. Tua ahih manin hospital hong ki-admit in hong ci. Hospital a pai, hospital a pai ciang Covid hang a hospital ki-om ahih ciangin ah, kuamah hong ompih ut lah om mel lo e. Ki-it ciat, ki-it tektek, innkuan tektek hi zong leh Covid ahih ciang bel kilau pian sim maw om dan. I heh tha bang suak sim e tua ciang bel. A bang dia hi, i unau i sanggam i cihpi hi hun ciang kilau hi a cih dan. A tua laitak a kua in thukhenna hong la hiam cih leh, ka nu in thukhenna hong la in ah, "Bawi, ken hong ompih ning," hong ci. Hong ompih sung teng a takpi a Mikang gam hi leh kuamah kiompih thei lo dih ve maw. India pen a zatui lah hoih lo, a hospital mun lah hoih lo ei cia, i vekpi a kiom hi ziau. Ka om laitakin ah mi li hong si a, ka kiangah mi nih si, a banah room khan nihna pen ah mi nih hong si a, zan thapai in a nu tawh a sanggamte a kap lua. Kei zong ka kiangah ka nu ihmu, a nuai ihmu, kei tua dan ka ngaihsun a. Hihte zan thapai a kap in ah, tua ciang a zing ciang a tanu a tapa luang zing ciang vui dih ta. Tua teng ka ngaihsut ciang ka khitui hong luang in ah ken zong, aw, kei zong ka nu hia lum hi ven. Zing ciang si ziau leng ka nu zong a kap dih ven maw, a dah mahmah ding ven maw, ci ka ngaihsut a. Tua laitak a ka lungsim ah hong om pen ahih leh, nu in hong it dan, a thupit dan ci ka tel sinsen a maw. Ka gen ciang ka khitui a luang thei zel a, tuni in, A diak khangnote, a khangnopite, naupangte ta leh, thugen ngai lote zong simin, nute hong it dan tel thei din Pasian thupha hong pia hen maw. Mother's Day history bel gen dah ni na. A hang. Pasian in na nu in, na pian na nu nangawn in zong hong it loh zah dongin zong, hong it loh ciangin zong, kei in hong it veve lai ding hi ing cih pen ka lungsim ah hong suak vat a. Bang hang hiam cih leh kei bang ka nu ka ngaihsut ciang, ka sih dongin zong hong it dingin ka lamen a, Noah bel ka thei kei a, it dingin zong ka um lel a. Pasian in tua khel ah, na nu in hong it khel ah zong ken hong it lai ing a ci hi. Tuni nu ni sermon pen nidang danin a nute hong phat den lo ding ka hi aw tuni. Inn lam a ciam ni a kibawl a, pa ni hi ciang lah pate hong kigen sia den. Nu ni ahi ciang a nute bekbek pahtawi ci ahi ciang a. Tua ahi ciang tuni i nu ni pen nu le pa hi ta leh khangnote te a kuamah peuhmah thapiakna le, ei pau a thapiakna nak hoih dan mate. Thapiakna ci sese ve. Thapiakna le va kihanthawnna tua khat hong gen nuam ing. Hih teng a Lai Siangtho ah Johan a lian 19 a neu 25 ah a thusim i theihsa hi na. Jesu pen singlamteh tungah a kikilh hi ta hi. A kikilh laitak a bang ci? A et ciangin ah, a nu a et ciangin ah, it lua mahmah in ah, hehpih lua mahmah i ciangin ah, bang gen a, Mangpau ah hong sim sese ning mate. "Woman, behold your son," ci ve. Ei pau behold cih pen a translate kei vua. A takpi a behold a cih ciang a, Mikang pau a pen na limlim a thuteng behold a om ciangin ah, Mangpau ah linguistic gravitas a ci a. Tua linguistic gravitas i cih pen bang cihna hiam cih leh, a thuteng limlim in a gikna pua cihna maw, linguistic gravitas. Tua hi ciang a thuteng behold a kici leh, a bana a thuteng pen ngaihkhiat teitei kul ci ei ve. Lai Siangtho kigen ciang ei pau bel a behold a kigen kha lian kei a. Tua hi ciang woman, numei aw ci ei ve Jesu in a nu kiangah. Lai Siangtho siamte in a gen ciang, a nu khat hi a, numei aw a cih pen nak simmawh tuak e maw, Jesu in ci ve i ngaihsutna. A takpi a Greek te kampau ah numei aw a cih ciang a pen a sang penpen, a respect penpen te uh a cihna hi ve. Tua hi ciang i telsiam dingah numei aw a cih pen a Greek kampau ah i liat ciangin ah a respect uh a sang penpen, a thupi penpen te genna hi ciang tua pen ei Salom Zomite in tua pen a masa pen tel photphot ni maw. A nihna behold cihna, woman, behold. Tua ciang bang, your son ci ve. Na tapa ci. Hih tengah bang gen nuam ahi a cih pen i ngaihsut dia. Jesu pen a Judah dan ah ei Zomite dan hi ziau ve hi zong. Ei Zomite zong kei zong upa kei a, upa penpen ten a nu le pa kep ding ei ve. Amau zong Judah dan ah pen upa penpen ten a nu tawh a pa kep kul ei ciangin ah, Jesu lah Pasian tapa hi ngal, a leitung dan ah lah nu le pa nei hi ngal hi tengah. Tua hi ciah bang lawh ding cih khat tawh a leitung dan pen zong bang dan a ngaih, Jesu pen a va ngaihsut veva kul kei in ah, hih Johan 19 in a gen nuam pen tak hi leh, woman, behold your son a cih pen ah, Jesu in a nungzui a it penpen pa, the disciple whom he loved a cih kua hi na leh, Johan cihna hi ve. A min bel hih tengah kigen lo mate. Ai ha, Johan kiangah hih numei pen a nu kiangah, woman, behold your son. Hih tengah mi nih om hi leh a nu kiangah, Johan pen na tapa ding hi ta hi ci. A dotna nam khat ah, bang hanga Jesu in sanggam nih le thum nei a, Jude zong om a, James zong om a, a sanggamte zong om a, bang hang Apostle John gen sese hi a cih pen i ngaihsutna, dotna nam om thei ve. Ai hanga hih tengah bang hanga Jesu in Johan kiangah a nu pen bang a responsibility pia hiam a cih leh, Johan pen nungzui a dang khempeuh hih tengah en leucin, Johan 4:19 ah, 19 na, a lian 19 na, nungzui khempeuh in Jesu nusia hi ve hih tengah, nusia pek ta. Singlamteh bulah a ding pen numei li tawh pasal khat bek. Pasalte i kiphasak mahmah hang Jesu nungzui peih lo ngen ei ve hih tengah zong. Amen. Tua hanga nu nih kizat ciang nute kipahtawi zel e maw. Nungzui pasal 12 pha khat in zuausan lai. Tua lakah 10 in nusia, khat bek om den. Tua pen Johan ahi ve. A numei li tak om lai ci ve hua tengah. Jesu in Johan kiangah bang hang ka nu kem in, woman kem in a cih ciangah, Johan pen kha lamah, leitung dan ahih leh kha lamah Jesu pen a gumpa le a topa dia pom ta, sang ta inah. Tua khit ciangah bang hiam cih leh, tua sang ciangah nuntakna taktak pen bang kipan thei ta ahih maninah, a sanggamte pen a taktakah Judah dan ahih leh a sanggamte a piak ding ve maw. A nu kem ding pen. Ahi hang aman a sang Johan pia sese ve. Ka cih bangah bang hang pia, Johan pen kha hi ta leh leitung danah picing ta ahih ciangah Johan a piakkhiat cihna hi ve. Hih tengah bangah i sin nop khang, ei Shalom Zomi Baptist Church ten kizopna masa penpen leitungah na dang teng sangah pen Jesu tawh kizopna masa pen a thupi penpen hi cih pen i gen nopna hi. Amen. Tua cianginah bang gen a hiam cih leh Johan en phei inah hih tengah bang a neu 27 ah sim pak ni aw. A nungzuipa kiangah Johan a cihna hi aw. Nungzuipa kiangah na nu en in, nang na nu en in ci ve. Johan kiangah nang na nu en in. A nu kiangah gen khin tua khit cianginah Johan kiangah nang na nu en in a ci ta hi ve. Amah mawhpuakna pen ka cih mah banginah a leitung danah a nu pen a etkai, hoihtak a kep kul, a zen kul, ahi amah si ta ding ahih cianginah Johan a piakkhiat. Tun Johan kiang na nu en in. Tua khit cianginah simsuak leu cin, tua kipanin tua nungzuipa in Jesu nu amah innah a khawi uh hi, a khawi hi ci ve. Khawi a cih ciang kem a cihna maw. A khawi a cih ciang ui khawi a khawi ci lo maw. Den ciang tua dan a thu teng pen ei Zopau pen khat veivei buaihuai kawikawi ci tengah took her to his own home ci ve. Tua ciang amah in a kem ta hi, hoihtakin a kem hi a cihna hi na. A Bible translator ten a semantic meaning pen tawm khat hong la ei ciang a tua kikal khat a khial pak ei maw. Hih tengteng bang hang gen ka hiam cih leh, tuni nu ni ah siamang hi hong gen, bang hang gen dihdih hiam na cih zenzen uh leh, a thusim om hi. Jesu in hih bang hang a kepsak, a nu kiangah na tapa ci, a nungzuipa kiangah na nu en in a cihna pen, innsung nuam taktak pen, new family, Kingdom of God pen maw, innsung tungding taktak ding hi leh Jesu tawh kizom a, tua kizopna pana innsung i tungding ding cih pen Jesu in a gen nuam hi. Tua hi ciah tua ahih maninah tuni nu ni ah ka title pen Establishing the Family of God to be Union with Christ inah. Nong kapsak pak uh dia, de lamah ka bang khat pen. Okay. Establishing the family of God to be union with God a cihna hi na. A masa pen ka gen ma deuh inah khat ka gen nuam lai a. Hih Jesu in bang hanga tua dan ci sese ci pen dotna om thei a maban khawngah. Tuni Bible, Lai Siangtho study zong i hi kawma sermon bek hi lo. Khat veivei ei mi sungah sermon i bawl leh muanpin zong a gen thei a. Sermon bawl inah Bible study bawl leh hih Lai Siangtho study lel lo maw cih hong kicihsan thei zel inah gen bang tha dah a pian maw. Tutung bel sermon zong hi, Bible study zong hi, a vekpi a bawl ding mai cih dan khat lungsim a mei cia. Yeah, number one, image bearer, true identity cihna. Pasian lim le mel hihna man taktak. Genesis Piancil a lian 1, a neu 27na, tua tengah kimu thei in cin. Hih tengah gen nuam pen Pasian in bang gen hiam cih leh, Pasian family, kingdom of God pen innsung nuam taktak, Jesu sungah a foundation lam taktak ding leng bang dan a lam ding hiam cih pen ka ngaihsut suk ciang Pasian ka lungsim hong suak masa pen ahih leh, a diakin nute, image of God, nute aw, na lim uh ah midang lim om hi lo inah Pasian lim le mel om hi cih pen a masa pen hong gen nuam hi. Tua bang cihna, Pasian lim le mel om cih ciang bang cihna, nang le kei dan Pasian, ei dan hi sese lo mai thei ve maw, i mit khawng i na khawng tua dan om lo mai thei ve maw Pasian. Om zong om kha thei. Pasian pen a hoih penpen din ka gingta lel a. Hih tengah number one ah values cihna, manpha ci. Pasian lim le mel a bawl i cih pen a number khatna ah manpha cihna hi. Manpha i cih ciangin ah, en i ngah tawm zong hi lo in ah, min hong piak theih cih zong hi lo in ah, Piancil a lian 1 a neu 27 a kigen mah. Pasian in numei le pasal, he created in the image of God. Amah lim le mel in a bawl hi a cih ciangin ah, amah lim le mel a bawl limlim. Pasian i cih ciangin ah, a manpha Pasian i ciangin ah, amah lim le mel a bawl i cih, nang le kei zong a manpha hi pah hi hang. Tua hi ciah i manphatna pen, hih ka gen nuam lai-ah, i manphatna pen bangci, i earn zong hi lo. En i thalawh zong hi lo, sum le pai i lawh tawm zong hi lo. I lawh tawm dih hi zenzen le maw ute naute, en ngah zo buang lo e. LA a ka om kha a kum 3 bang. Hollywood te mi millionaire, billionaire pawl a dim a om hi ven. Tuaten lei ziau dih ven. Ai lo le hih teng khawng a zong mi millionaire, billionaire a dim a om hi ven. Sum hau vive mi. Tuaten lei ziau dih. Ai, i manphatna taktak pen, Pasian lim le mel a bawl i cih pen, manpha, bang hang hiam cih leh i Topa manpha ahih manin. Amen. A nihna bang, unearned, ka gen khin a, ngah thawh hi lo, lei thawh zong hi lo. Khat veivei, ei mi zan nitak tawm khat ka gen a, ei mi sungah, pulpit a ding tamtam, la sa siam penpente, ai lo le Facebook a live bawl mun penpente cih khawngin a kidem thei zel a. A sia hi lo hi aw. Sia Mang in zong gen mun pian na eng cih khak zenzen le. Tua dan i bawl thei le Pasian thupina dih le. That's good. Praise the Lord ka sa. A tuate khel ah Pasian hoihna, Pasian itna, Pasian ahihna taktak i tel loh le maw. I phone a, Facebook, Instagram tana i buai le bel. Toi lo dei ve maw i buaina cih khawng. A diak nungakte zong, lim le mel tana buai thei i hih le bel. I buaina tom lo mahmah ding hi. Tom ka ci ciang toi lo mahmah ding hi, short maw. A hang bel limited lo dih a tua hi leh. Hong bawlpa Pasian amah lim le mel a hong bawl i cih ciangin ah, a manpha penpen a hong bawl hi. Nang, powder ci maw ai lo le, zum, sorry, zum hi lo bang in ah. Parlor khawng a na va pai a, na va bawl ziau theih zong hi lo e. I mean, plastic surgery a bawl zong a dim in om ve le maw, nungak pawlkhat. Bangzah vei na bawl in zong hoih kisa vet tuan lo ve en bang maw. Lei a lei thawh sawm ahi ve va maw. A Pasian hong bawl dan, a thupit dan cih pen tua kong gen nuamna hi. Number thumna ah, unlosable, a mang thei lo ve hih manphatna pen. Pasian lim le mel a kibawl i cih pen. Hih bang hang mang thei lo hiam cih leh, Lai Siangtho sim ciang, Piancil a lian 3 la en lecin, mi khat in midang khat that hi leh, a thatpa pen kithat kik ding hi ci ve. Bang hang mi thahna, tual thahna pen hoih lo hiam cih leh, midang i thah cianga pen ama that hi lo in ah, Pasian lim le mel a kibawlpa kithat hi zaw ci ve. Amen. Tua pen bang hang? Ei hong kimudah hi zen, ute naute hih ka gen laitakin ah, hong mudah zenzen bang na om khak uh le maw. Ai lo le, midang in hong mudah zenzen khong na buai le bel, a na buai nawn dah le uh cin. Hong it lo sang maw, hong it nak tam zaw hi a takpi a. Kai sim leng 10 khawng bek om dih ven hong it lo. Midang i khempeuh hong it hi ziau le le. A tamzaw ahi zenzen zong hang, hong it penpen Jesu hi lamah buk zong leng, buk zo lai de ve. Amen. Tua hi ciang a na buai het kei no kigen siat cih khawng a thang pian a ei mi sungah Facebook la khoih den pong mawk hi ciang a. Ai ha tuate khel a unlosable, Pasian lim le mel a bawl, tua manphatna pen Pasian in hong piak ngiat, ei tavuan, ei nasep tawh i bawl zong hi lo, aman hong piak hi cih pen gen phapha nuam hang. A lina unlimited. Ei pau, ei a diakin ei Zomi pau, US kong tung ciang ka sin tawmtawm ahi a, ciangtan nei lo cih khat pen kong sin khia kha, hoih ka sa mahmah. Lamka lamah kigen thei lo hi a, ciangtan nei lo cih khawng. Hih ciang dong cih khat ka ngaihsut ciang, hih ciang dong Topa cihna, a ciang pen unlimited i cih ciang, ciangtan nei lo a cih kik ciang, hoih sa sese tua a thuteng pen maw. Tua hi ciang Pasian lim le mel a bawl pen a number lina, unlimited. Bang hang hiam cih leh, limited hi ngeingei leh, tun zong ngaihsun ve vua. I kinepna, i manphatna pen pawlpi mite in hong it tan, ai lo leh degree i zawh tan, ai lo leh i nasepna i boss te in hong it tan bek hi leh, tuate in hong it loh cianga i manphatna bei ding maw? A toi di dan mate, i manphatna tua tan ciang bek hi leh. Tua hi cianga a si ngei lo, a nungta den Pasian lim le mel a bawl i cih pen unlimited, ciangtan nei lo hi cih hong gen phapha nuam ing. A banah universal, manpha den hi hang. Tua tengah mitna khawng a cip pong mawk a tua tengah. A hoih zaw tuam hi tuan lo cih dan maw. Universal i cih ciangah mi khempeuh a ding maw? Hih tengah, sorry mahmah ei, ken va type kha lo kei ciangah. Hih universal ah ka gen nuam pen bang hi hiam cih leh, den lamah ka gensa zong hi lel e. Pulpit ah hong ding kei ve maw tuni. Ka gen siam man, thugen zong siam ka kisak lopi kei bang. Oh, midang a siam tamzaw cih ka ngaihsun den lel e. Hoihtak teaching khawng kipia leh cih bang ngaihsun zaw in ah. Hih universal manphatna pen mi khempeuh a ding ahih dan. Khat veivei pawlkhat i kithuahpih ciangah a lungsim ah na neu thei zel un ah, aw, Sia Mang nang na hoih zaw si, nang tua Lai Siangtho sang kah, tua ci, tua ci ci. Ute naute, tua ngaihsutna pen khial hi ei. Bang hang hiam cih leh, nang le kei pen Pasian lim le mel a bawl hi hang. Tua Pasian lim le mel a bawl i cih pen manphatna hi. Tua manphatna pen ciangtan nei lo hi. Ciangtan nei lo bek hi lo in ah, tua mi khempeuh a ding hi. Hoih na kisa kei in zong, na nak sau na sa in zong, ai lo le, mikangte sang hoih na kisa kei zaw in zong, Pasian mitmuh ah pen manpha hi teh. Mi khempeuh manpha hong sak kul lo, Pasian bekin manpha hong sak ding kisam hi. Amen. A banah a tawpna ka cih ciang ka thugen tawpna hi lo hi aw. Dan ciang a na nuam la kha leu cin. Union cih in ah, union cih pen kizopna cih in ah, relationship zong cih thei in ah. Hih Pasian lim le mel a bawl i cih pen kizopna nam khat in zong kigen thei hi. Bang hang hiam cih leh, tuni a bang hang kikhawm i hi a? Ei guak a zong room khan sung om ziau di lel ven. Bang hang kikhawm sese? Relationship kizopna kisam hi ciang pai khawm hi ve, tuni zong. Bang hang mi siangthote i vek a si ding a ni khat ni ciang vantung gamah i vek a om khawm ding a Pasian phatphat ding. Pasian lim le mel a bawl i cih pen kizopna ei ciangin ah tua dan pen tuhun leitung a i om laitakin zong a kibawlbawl hi cih pen hong gen nuam hi. Hih kizopna pen relationship a manphat dan pen nurse khat in hih danin gen hi. Nurse nun hih dan khatvei misi, nurse te tel doctor ten misite kem thei zel ei ciangin ah pasal khat ci, Macmillan nurse ci ve aw, a nurse nu zong. Pasal khat si dek ci-in ah, a si dek ciang nam, dotna nam thum dong ci ve, tua nurse nun. Tua a kempa pen, a kep pan. Tua dot pen number 1 a bang ci. A dot masat penpen, kei hong it pente koi a om hiam cih pen dong ei ve. A si dek pan. A nihna, ka innkuante koi a om hiam ci ve. A tawpna, ka melmate, sorry, ka galte, ka galte koi a om hi hiam, tuate ngaihdam ka ngen nuam hi ci ve. Hih in bang gen nuam hi hiam le, i sih dek kuan ciang nam thum kidong, tua ciang nam thum kizong hi ci ve. Kei hong it penpente koi a om hi a, ka innkuante koi a om hi a, ka galte tungah ngaihdam ka ngen nuam hi ci ve. A in hih in a gen nuam pen hi a, a tawpna union, kizopna pen mihing in a sih dek kuan ciang zong a zong penpen kizopna ahih ciangin ah Pasian lim le mel a bawl i cih pen union. Tua ahih ciang Thomas Aquinas in ah, Muanpi in bel hong disagree mai thei na bang hi leh, kei ka thupi ka sak penpente lakah khat Thomas Aquinas in ah, aman leitungah na hoih penpen, a hoih penpen, a thupi penpen, a hoih penpen i cih pen Pasian tawh kizopna a pen, tua pen hi a hoih penpen ci ve Thomas Aquinas. Tua ahih ciangin ah Pasian lim le mel a bawl i cih pen kizopna, amah tawh union with Christ cih pen hong gen phapha nuam ing. A banah a number nihna, hearing God's voice ci-in ah, i vekpi in ah Johan a lian 20na lut pang ni maw le. Johan a lian 20na, John chapter 20. A ngai lote ding a ngai vua le tun. John 20 verse 11 to 16 pen. Johan a lian 20, a neu 11 a pan 16. Hih pen a thusim zong i theihsa hi napi in a sim limlim ni mate. Ahi hangin Mary in han pualamah dingin a kap hi. A kah laitakin kunsukin han sung en a, vantungmi nih puan pak silhin Jesu luang a kisialna a lu lamah khat, a taw lamah khat tu a om a mu hi. Amaute in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam?" ci-in a dot ciangin Mary in, "Ka Topa paikhiatpih zo uh a, excuse me, koi-ah koih uh cih ka thei kei hi," a ci hi. A neu 14 ah, tua banga a gen khit ciangin a nung lamah kihei leh Jesu ding a om a, a mu hi. Ahi hangin Jesu ahih lam a thei kei hi. Jesu in, "Numei aw, bang hangin kap na hi hiam? Kua zong na hi hiam?" ci-in a dot leh Mary in Jesu pen huan singpa a sak manin ah, "Topa aw, amah na paikhiatpih leh koi-ah na koih hiam hong gen in, keimah in ka va la ding hi," a ci hi. Jesu in, "Mary aw," a cih ciangin ah Mary kihin Hebrew kamin, "Rabboni aw," a ci hi. Rabboni a khiatna in Topa a cihnopna hi. Hih tengah i thulu pen hong repeat kik ning in ah, i thulu pen Jesu sungah innkuan lam thak kikna, lam pha kikna cih hi. A lam phat nadingah Jesu lim, Pasian lim le mel a bawl hi cih pen gen khin ta hi. Tuna number nihna ah Pasian aw zak kisam hi. Ei pen khat veivei Pasian lim le mel a bawl hi ci ta in ah, Pasian aw za lo thei a om kha thei ve maw? Tua hi ciangin ah innsung nuam taktak, leitung mite nuam a sak dan hi lo in ah, Pasian in hong bawlsak nuam dan ah innsung lam nuam hi leh a number nihna ah Pasian lim le mel zawk hi ciang a number nihna ah Pasian aw zak kul hi. Hih Lai Siangtho Johan a lian 20na ah a thusim i theihsa hi. Mary Magdalene pen Pasian it mahmah hi. Pasian it lua in ah, Pasian a thawh, Topa Jesu pen a thawh ni zing in ah, oil ci in ah, bangci pak ei ta, sathau man, a man tam penpente ci ni maw? Tuate nu in ah a Topa pen anointing bawl sawm in ah, zingkhua vak ma in ah pai ci ci Lai Siangtho siamten. Tua pen bang hangah tua zah a Pasian it hiam cih leh, en kik le uh cin Johan a lian 19, tua i sim pen 20 ven maw? 19 ciah kik leng. Pasian, singlamteh tungah Jesu a sih dek kuan a kua kua om i cin a, a nu tawh Mary Magdalene zong pa ai ve mate, numei li tawh pasal li, khat ei ve, Apostle John tawh. Tua hi ciangin ah a haksat didan Mary Magdalene zong it mahmah. En ve, it penpen singlamteh tungah kikhai di, a si di ta. Va huh sawm leng Roman soldier, galkapten hong that ding. Huh di lah hi lo, huh leng lah kisi ding. A si di pan lah hong kumkhia tuan, bang hang? A si di pan zong bangci, a sihna hang pen leitung mite nang le kei mawhna hang hong si hi ta. Aw, sih sawm hi ta. Ei ciang natna ci nih ci thum om ai ve tua tengah. A huh zawh theihna sunsun pen Jesu hong thawhkik ciangin ah, a lamdang in ah, ken hih sathaute va nilh ning, anointing va bawl ning cih pen ngaihsutna pen Mary Magdalene in a nei den ei ve. Tua ngaihsutna tawh va pai in ah, a han a tung ciangin ah Topa Jesu luang a na om lo ei ve. Tua e a nat didan ngaihsun kik le uh cin Noah din zong. It penpen, i ngaih penpen, Sam Late number 40, 37 verse 4 in ka thei a, "The desires of the heart," a ci a. Lungtang tawng a deih penpen, Jesu a thokik pa mu nuam hi. A han a tung ciang mu lo hi. Tua hi ciang kap in ah thanem kisa hi. Gimthuak kisa hi. Tua laitakin a bangci, vantung mite bangci a, mi nih om, khat pen a lu lamah, khat pen a taw lamah ci. A tuate kiangah bangci hiam cih leh, koi a koih na hi a ci ve. Lai Siangtho siam Augustine, Saint Augustine in hih dan a gen ei ve. Bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho a vekpi in sim le uh cin maw, ci hih dan a gen. A vekpi in sim un la, a vekpi in na simna uh ah vantung mite in a hopih a, a ompih, ahi hang a kilamdang lo om sun pen hih thusim ci ve. I telsiamna ka gen dan. Lai Siangtho sim ciang mun tuamtuam ah vantung mite in ompih, vantung mite in ompih hang suahtakna ngah, vantung mite in ompih hangin ah bangci, Jacob bang vantung Pasian tawh a kibuan ciangin ah bangci, a min pen Jacob a pat Israel hong suak cih dan ahi ve. Tua hi ciangah vantung mite tawh a kimaituah a kisukha limlimte pen suakta in ah bang a hamphatna tampi ngah hi. Lai Siangtho a vekpi a kisim ciang hih mun hih story bek maw, hih thusim bek a pen bangci hiam cih leh, Mary Magdalene pen vantung mi nih, vantung mite mi nih om in ah, tuate a om nangawn, a presence, tuate nangawn in a natna pen hehnem zo lo ci ve. Mun dang khempeuh ah a thusim sim le uh cin Genesis a pan vantung mite omna khempeuh ah mi hehnem hi den ei ve. Ai ve, hih thusim ah vantung mi nih, vantung mite in hehnem zo lo ci. Bang hang? Mary Magdalene pen a lunggulh pen vantung mite zong hi lo in ah, Jesu nak lunggulh lua hi man in ah. Ute naute, tuni nu ni zatna i lunggulh pen a dang teng sang tua singlamteh tung hong sipa pen hi le maw? A dang teng sang a nuam pen ding hi cih pen hong gen nuam hi. Hih a ban ka zawh ciang mission challenge zong hong bawl lai ding. Ahi tengah ka gen nuam pen bang hiam cih leh, vantung mite tawh kiho zawh ciang a natna bei tuan lo, a kihei phei ciang Jesu mu, Jesu sa lo ci ahi ve. Jesu ahih lam thei lo lai. Huan ngakpa, huan cing, huan kempa sa. Tua ciangin ah, "Pu aw, kem na hih leh, la na hih leh hong pia kik ing," ci ahi ve. Tua ciangin ah Jesu kihei phei in ah, "Mary," ci ahi ve. Tunin na tate uh hong cihsak ning, na sap uh ciang hong kidawng pahpah zel na. Pawlkhat in hong dawng pahpah lo thei ve maw? Hong dawng pahpah cianga pen a nop didan maw? Ei zong i nuntakna i nu le pa thu tuam hileh, i nget i deih mahmah Pasian kiangah, "Pa, Topa aw," i cih ngutngut a Pasian in a zing ni a thai ni ciang hong piak bang a nak nop dan. Leitung kikhel lehen la, Donald Trump te, Elon Musk ten hih teng pia ning cih sang Pasian kiangah, "Bawi, hih hi," hong cih pen a nak nop dan maw? Tua i antang thunget zong a nop dan. Ni nga khawng, ni thum ni li khawng antang thungen in ah, a ni li ni, a ni nga ni i tha bei mahmah ta, i tha zaw mahmah ta in ah, tua ciangah kam khat i kam a thu teng hong pawt pen Topa i cih pen a manphat dan. A thu dang zong nget kul lo. A ni li ni, a ni ngana, zoi mahmah ta, zaw mahmah ta. Buh le meh zong ne nawn lo hi ciangin ah, tua tengah Pa i cih ngaungau pen a khum dan. Ute naute, antang kha khol lo hi le bel thu tuam maw? Ahi hang a thupitna pen maw, a takpi in antang limlim leng, tua tengah Pasian i sap limlim pen maw, a nop dan cih pen hong gen phapha nuam ing. Ahi teng ka gen nuam, hearing God's voice, Pasian aw zakna hi. Pasian in Mary kiangah a min mahmah a sam hi lai ve. Numei aw ci lo ve, hi tengah Mary ci ve. Mikangte theihsa hi ven maw, ui cih khawngah a deih mahmahte hi ven. A ui kepna liangte un, a ganhingte nangawn in zong a min a sap ciangah zai ve aw, zai in ah hong pai in ah thu mang hi ve. Tuni nang le kei piangthak nai zenzen lo hi le maw, singlamteh tungah hong sipa thei nai lo hi le maw, ute naute, Pasian Jesu in Mary kiangah Mary aw a cih bangin ah, nang zong tuni in a lamdangpi in ah singlamteh tungah hong sipa in na min a hong sam hi. Kham Thian Mang zong ci thei hi, Mary zong ci thei hi, na min a hong sam tangtang hi. Pasian aw zak ding thupi hi. Nuntakna Pasian aw za ngei lo i cih pen hat ka sak dan mi pawlkhat. Sihtan dong Pasian aw za lo, na sem zo i cih khawng a thupit dan om aw, khat veve ngaihsut lo. Ni khat liang Lai Siangtho i sim lo, thu i nget lo, hih banga i om zong nuam lo kisa na maw. A kha a kha, kum a kum khawng om zo maw kai pawlkhat. Tuni in ah a sim lote hong mawhsa hi pong lo kei aw. Kei tua dan zo kei ning ka kicihna hi aw. Dusty Bible a ci a, i Lai Siangtho khawng zong nin mahmah sim i hih leh a sim ngei khol lo hi ding hi ve. Tua hi ciangin ah tuni nu ni zat khit ciang Pasian aw za dingin Pasian thupha hong pia ta hen. Number thumna, three, God's mission, the Great Commission ka ci a. Matthew 28:19 and 20 ahi a. Hih tengah mission challenge ka bawl nuam a, tu sun hun in ah. Ka cih mah bangin ah ka thulu pen Pasian in, Jesu in amah pansan a, amah sih le a thawhkikna tawh kizom in ah innsung nuam pen a tungdim nuam hi. A tungdim nuamna a masa pen ah Pasian lim le mel a bawl hi cih theih kul hi. A nihna Pasian aw za kul hi. Pasian aw za in ah kuankhia lo, Pasian thu gen lo cih pen ahi thei lo hi ve maw. Tua hi ciah number thumna Great Commission, God's Commission cih pen i gen kul hi. Dellam in ah Pastor Dong Za Thawng ci in ah, inn lamah, Lamka lamah hi in ah, tungnungte hi in ah, Lai Siangtho, sorry, Missionary Day pen inn lamah May kha in a kizang a Lamka, a hang bel hi leh Welsh missionary te May kha hong tung in ah, tua teng a panin ei Zosuan ten Pasian thu kiza hi. Kawlgam lamah khuasak a hong tung in ah, tua pan a banban pai to ven maw. Tua dan a Missionary Day kizang hi inn lamah zong. Tua teng article a gelhna hih dan a gen hi. Ute naute hoih tak hong na ngaihsak vo maw hih pen, hehpihna tawh. A thu teng Charlotte Zogam ka cih ciang, hih mun zong ka cihna hi dih aw tun. Zogam i cih ciang khamtung gam bek hi nawn lo. Challenge hong bawl nuam hing. I Zogam ah i nu le paten i Topa Jesu a dinga i tanu i tapate hih tawi-a singbul suangbul a bia laite a dinga phal lo i hi hiam cih pen nute pate hong challenge nuam hing. Ka gen ciang ka khitui bang a luang papa, mission vei lo a kei ciangin ah. Nu le pate khatvei hong dong pha ning. US a tung ta, nuam mahmah ta, mawtaw nei ta, inn le lo zong nei ta, tate zong sang hoih pen a kah. Zani naupa Sangsang, zani masa NC State graduate hi ta. Charlotte, I think. Tua dan khawng graduate in a engineering, math, a tuamtuam graduate hi hang. Tunin ute naute, i lunggulh theih hak lo hi ei Zomi nu le pate maw. Zawng lo mahmah i cia, US tung ding, tung khit ciang tate sang hoih pen a kahsak ding, Yale a kahsak ding, Ivy League a kahsak ding. A ka takpi a dotna kong tuan nuam pen, hih singlamteh tungah hong sipa, a thokikpa nasem ding khat zong nei nawn lo maw cih pen challenge hong bawl nuam hi. I Zogam ah en mi mah, mi kangte ei gamah hong site dandan en i tanu i tapate phal lo ding maw ci. Kei bel kuan di kei ve. Tunin muanpi zong ka keu thei zel ua. Si le si, dam le dam, Jesu nungzuih di mai hi. Tunin ute naute, Jesu nungzuih haksa i sa zenzen maw? A nop dan. Haksa zong le Pasian nungzuih di mai hi. I tanu i tapate bangin i phal tam maw? Mathematician di maw? Scientist di maw? Or missionary di? Nang le kei hih tengah i kikhop theihna pen mikangte, zan nitak in zong ka gen ta. Mikangte in Pasian a it mahmah man uh a ei kiang pai hi. Mi in a mawtaw hoih teng, a inn le lo hoih teng nusia ei kiang hong zuan hi cih pen na manghilh ngei loh ding hi. Ka manghilh ngei loh ding. Tua i manghilh ciang a kiphasak pen kiziau ding. Tua manghilh loh man hong pai in a, nang le ken Pasian thu za thei hi, ute naute. Tua man a i Zogam ah i nu le pate aw, i tate gam mial ah a haksatna mun penpen ah i tate phal nawn lo maw en. Tu summer di ta hi, summer ciang mission ah, mission field ah kuansak di mai hi. I pawlpi in sum koi a seng. Mission field ah a ut kuansak di ziau lele. Ticket book a kuan di mai. Si le si, dam le dam, Pasian lim le mel a bawl, Pasian it taktak di cih leh amah na i sep ding cih thupi hi. Kikhawmkhawm amah na i sep loh le pen a vangsia mahmah ding hi hang. Tuni Alexander Duff ci-in a Scottish te missionary khat om in a, tua pa pen puteng mahmah ta, kum 80 khawng pha ta in a, India Pasian na sem in a, Scotland ah le kileh kik hi. A tung kik ciangin a Scotland gamah Presbyterian Church khat ah thu gen in a mission challenge bawl hi. Tuni in ka bawl dan in a, tu laitak ka gen lai, ka gen dan in a, Scottish gama khangnote aw, India gama hong pai un, Pasian na sem ding, Jesu na sem ding hong pai un ci-a hanthawnna mission challenge a bawl ciangin a kua mahmah hong ki-ap lo hi ci. Kua mahmah hong ki-ap lo ciangin amah zong a tawptawp in a, aw, hoih ei, kuamah hong ki-ap nawn lo ding maw leh. A leh kei ciah ning, kei kuan ning India gamah. A ka kuan mah hi khat bek hong gen nuam hi. Kumpinu Victoria in India gam khawngah galkap ding, a nasem ding, business bawl ding a cih ciangin a khangno numei pasal tampipi na kuan uh hi lo maw? A bang hang, kumpi taktak pa Jesu in hong sap ciang a kuan ngap lo la no ci-in a cona challenge bawl hi. A bawl laitak khitui luang in a kuamah a ki-ap tuan lo hi. A tawptawp amah zong khukdin suk in a, bang gen hiam cih leh, kuamah na kuan loh leh kei kuan ning in a, Ganga lui ci-in a Hindu te ding a lui thupi pen a nei uh. Tua tengah Ganga lui piaunel tengah beach te ah va pai ning in a, kei pute khat kum 85 pha khat ka va sih ciangin a, ka laten hih putek Scottish putek pa bang hi hiam hong cih ciangin a, na lung hong kikhel ding hi in, tua ciangin ah India gam mial ah nong kuan ding hi, ci a gen ciangin ah khangno a vekpi in a mai-ah hong ki-ap in ah Pasian nasem ding hong ki-ap ci. Tuni zong tua mah hi kong gen nuam. Nu le pa kuan zo lo teng na sem in ah pek khat pek nih tawh kuan dih hi hang. Tuni khangnote a diakin hong challenge pha nuam ing. I don't know what's your career. I'm a professional soccer player in India. India soccer ka kimawl a, academy ah ka om a, U18 zong champion ka hi uh a, Pasian hehpihna tawh. A Pasian a lamdangpi in hong sam in ah, bawlung defender ka kimawl a, bawlung hih dan hong kipass in ah, ka pek ciang ka khe ka sutan kha, tua panin ah kum 2 sung ka theisiam kei a, ka khe la dam thei lo. Kum 2 sung Pasian hong hopih in ah, Mang, my grace is sufficient for you. Ka hehpihna nang a dingin a hun hi. Late number 121. I lift up my eyes to the hills, from whence comes my help. My helps come from the Lord who create the heaven and the earth. Tunin bawlung sih sangin ah, hih pa nasep a nak nop dan. Tunin i siate, i sianute dong ve vua. Haksatna kuan nei lo dih la. A sem lote hong haksa sa hi ve. Ka tawpna dotna, Zogam ah i nu le paten, i tanu tapate, Jesu a ding, a thupi penpen a ding nei lo hi ta hiam, cih pen hong dong pahpah nuam ing. Thusim khat hong gen ning, tua khit ciang zo ning. Henry Martyn kici pen India gam ah mission hong kuan hi. India gam ah pan hong pai kei ciang India hong kuan deuhte gen ni mate. Henry Martyn pen Cambridge University ah mathematician hi in ah, undergrads a kah laitakin zong math a siam penpen ci hi. Amah pen a gen ciang a mel sia lua ci, a mel hoih lo lua ci. A mel hoih lo lua ci a, mipi lakah om ngam ngei lo ci. Ei ciangin ah mi, amah cricket zong kimawl zel ei ciang. Mi khong cricket a kimawl ciang, min lai khong a sim ciang, amah a nung lam ah na tu in ah, a mel hoih kisa lo lua ciangin ah, Lai Siangtho bang a na sim zel. Ai lo le math khong a na bawl zel ci hi. A lamdangpi ah William Carey ten khatvei Pasian thu gen in ah, a thu a genna amah zong Pasian in India gam mial pen veina pia in ah tua pan ah a nuntakna ki-ap hi. A tua ki-ap laitak ah bang gen hiam cih leh, nungak nei ci sese ve. Nungak nei zong bel buaihuai thei hi tuak maw. A buai lo dite a hampha ve, muanpite pawl mah tun maw. Nupa sep i cih bel a uthuai ding nan mate ngaihsun leu cin. Hih Henry Martyn pen a nungak nu min Lydia ci. A le amah pen Pasian na sem ding India gam ah kuan ding ka hi ta cih a gen ciangin ah, Pasian a hopih, Kha Siangtho hopih ciangin ah bang gen hiam cih leh, a nungak nu Lydia kiangah, Lydia aw, Pasian in hong hopih in ah India gam ah kuan sawm ka hi ci. Tua gen ciangin ah Lydia in bang gen hiam cih leh, kei ut lo hi. Hi lo hi Lydia, na ut kei ta in zong khatvei, kha khat bekbek hong hawhpih ve. Hehpihna tawh cih ciangin ah Lydia in bang gen hiam cih leh, leitung mun khempeuh ah ka pai nuam hi in, gam khempeuh ah ka pai nuam hi. A gam khat bek ka pai nuam kei hi, tua pen India hi ci sese ve. Khel dante zong maw, lamdangpi veve hi maw. India bek pai nuam lo hi, a dang khempeuh pai nuam hi ci. Thei lo maw, Bangladesh khong a pai ut tam bel kithei lo. Tua lai bel Bangladesh zong India hi lai ahi ciang. A le tua khit ciangin ah biakbuk ah, biakinn sungah lut in ah thu ngen ngen ci ve. Lydia or India, ci-a thu ngen ci ve. Lydia or India, ci-a thu ngen ngen in ah. Amah lah Pasian in India dia sam ta hi ci-a. Lydia maw, India ci-a. A thumveina a gen khit ciang Pasian in a lamdangpi a hopih in ah, Henry Martyn aw, Lydia tawh India hi lo ah, Lydia or God a cih ciangin ah, Lydia teel lo in ah Pasian a teel hi ve amah. Tuni in ute naute tua mah hi. Hih leitung nate sangin ah hong bawlpa, amah lim le mel a bawlpa i teel ciangin ah maw, a nuam pen, a hoih pen hi. Tuni in i mi i sa bang hang US gam khong a tung thei la. Mi kangte ei gamah, Africa gamah a luang, a kivui den a tam ngel si. Ei pawl bang hang buaibuai la. Bang hang galkap vai a tuamtuam kitawngtawng la Facebook ah. Hih Great Commission bawl kha lo hi ciangah a kitawng di mah hi ven. I bawl sunsun le kal khat kal nih kuan in ah Facebook ah mi khempeuh thei hi lai. Mi a kum a kum a hong kuan ta in ah missionary hih lam zong kithei lo pi a pawlkhat. Tuni in nute naute, hih Nashville ah hih thu, Henry Martyn thu ka gen laitakin ah, nupi khat hong pai in ah, nupi khat tawh Pa Mang ki in ah, Pa Mang, a zi tawh hong pai to in ah, Sia Mang aw, Henry Martyn thu na gen laitakin ah, Lydia or India ci in ah, or Lydia or God na cih laitakin ah, ka tanu pen ei Zomi sungah University of Pennsylvania, Ivy League ah a kah masa pen hi in ah, Sian Huai kici. A kah masa pen hi in ah, ahi hang tua nong gen ciang Pasian Kha Siangtho hong luang lua ahih manin ah, ka tanu neihsun hi in ah, tapa zong nei lo, tanu dang zong nei lo, amah bek ka neih hi in ah, Lai Siangtho, nursing sin hi lai in ah, Ivy League ah kah cih pen a sang penpen hi. Ahi hangin ah tua nong gen ciang Kha Siangtho hong luang lua in ah, pulpit mai hong ki-ap in ah, ka tanu pen Jesu a ding ka ap hi hong ci. Tuni in ka zawh penpen na dia i ki-ap ut zong le thu tuam hi, kisingsa lo ka hi. Great Commission i bawl loh phamawh hi. I ut loh le, ei ut le ut loh thu hi lo. Sia Do Khup in, Topa nang hong sam a ci ve le maw. Lainat na aw tawh hong zom ve vua le. An na sem dingte a tom lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ni. Nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Nute aw, tuni nu ni zang hi hang. Nu hoih hih sawm sang maw, Pasian a nu hoih hih sawm lei maw. Ei hanciam veva leu cin zong zo mahmah lo dih. Pasian hehpihna tawh bek hi kizo dih. Tuni nu thupi pen, nu manpha pen na suah nuam leh na tapa, na tanute Great Commission gammial gam a sawl ding hi mai. Salom Zomi Baptist Church pen missionary a sawlkhia, Pasian a it ngaungau, Pasian tawh a kizom den tanu tapate sih le sih, dam le dam a phal hi dingin Pasian a lamdangpi in thupha hong pia ta hen. Thu ngen ni. Hih ka lungsimah ki-apna sam lo ding ka cih leh, hun zong sau mahmah a, ka lungsim hong suak lua ahih manin tua la pen sa ni mah, worship team ten. Sia Do Khup a pen i vekpi in mit cing ni na, i vekpi in mit cing ni na, hong huh thei diam le worship team ten, i vekpi in ding ni mah te. Thei mah ni mah te la. Hih laisak kua mahmah tawh kiho lo in ah, eimah bek tawh Pasian aw zak sawm in ah, i ngaihsutna teng Pasian kiangah ap ding cin cialna ngetna kong bawl nuam a, i naupangte pawlkhat zong lang mahmah zong le tuate ngaihsak lo in ah, i lungsim sungah i thugente ngaihsun kik in ah, a lamdangpi a tuni Pasian hong lawng le hong sam nuam hi. Na tate uh Pasian nasem ding a na ap nuam uh leh a mai-ah hong sam ding hi. A ute naute kong gen nuam a maw, hih pa na ka sepkhak Hindu gamah Buddhist te lakah amah na ka sepkhak hampha ka kisakna khat veivei nek i ngawl hun zong om hi, ute naute. US i tung khawng ciang nuam i sak hang maw, mission field ka om lai khawng lupna tungah zong i lup ut lup lo hun tam hi ve. Kei sa zong haksa zaw a thuak a dim am dih ve. Ute naute, tunin i mit vekpi in sin in ah, Pasian nasep pen a nuam pen hi kei mah inteh, ahi hang tunin na tanute, na tanote hong piang dite hi ta inla, a neu laite hi ta inla, a lian pente hi zong leh Pasian mai-ah ap ning ci-a na kizawh leh a mai lamah hong sam ding hi. Alexander Duff in, kei a teek pen kuan ding ka hi maw? Zogamah i nu le paten a tanu, a tapate, a tanote ama nasem ding khat zong nei nawn lo. Ute naute, tuni na kizawh na ta, na tanu, na tapate, Pasian nasem tuni na mailam hong sam. Kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kuanpih khia ding hiam? Topa nang hong sam, lainatna aw tawh kan nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e. Na hi zo diam ci. Na neih na lam khempeuh. Na neih na lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Hi zong la kik kei ning, na phal bang pia in, vanah nong ciah ciang na hong thawh kha dia. Topa nang hong sam, lainatna aw tawh kan nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e. Na hi zo diam ci. Henry Martyn in a it penpen, a ngaih penpen Lydia kiangah hong zui in a cih ciang Lydia ut loh ciangin a, aman khukdin in a Pasian kiangah, Lydia or India ci, Lydia or India ci. A tawptawp ciang Lydia tawh India hi lo in a, Lydia teel ding maw, Pasian teel ding ci hi. Tuni in ute naute khatvei hong sampha luan lai. Challenge hong bawl nuam ing. Na ta na tute bang sem ding a deih na hiam thei lo hi. A tunglamah hong it penpen pa singlamteh tungah aman a thuak bangin a itna, a hehpihna hong piak bangin a tuni in i tanote, i tapate, i tanute Pasian a ding ap ding hi. Tun khangnote khatvei a la sin hong challenge ding hi. Bang dan a sem nuam ding a thei lo hi. A Pasian na sem limlim ding na cih leh hong ki-ap le uh cin hong cial ning. A mun a dang kha kuan kul lo, pek khat ah zong pang ning, pek nih zong pang ning, pek thum pang ning na cin zong tuni khangnote khatvei challenge hong bawl nuam hi. Nute zong tanu tapa nei lo maite hi teh. Pasian na nasep ding dan a lamdang om thei lai hi, ute naute. A kuante thu ngetpih den ding. A kuante pek khat pek nih huh ding. A kuante phone bawl ding. Tuate Pasian hong cial lai hi. Ute aw, naute aw. Ei Zogamah i nu le paten Donald Trump khawng, Elon Musk ten ka Tesla hong pia ning, billionaire hong suaksak ing ci leh, ahih loh leh kumpinu Victoria in hong cial ciangin ah, ama na lai sem ut pong a, a bang hang a kumpi taktak pa Jesu in hong cial ciang, hong sap ciang bang hang ama na sem nuam lo ding hiam cih pen ngaihsun pha ding hi. Topa nang hong sam, lainatna aw tawh kan nasem dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang khempeuh kong piaksa hi. Na neihna lam khempeuh kong piaksa hi a, khat zong sit loin la kik thei pa ka hi. Hih zong la kik kei ning, na phal bang pia in, vanah nong ciah ciang na hong thawhkha dia. Topa, Topa nang hong sang lainatna aw tawh kan nasep dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Topa nang hong sang lainatna aw tawh kan nasep dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Na tuai lai-in sem in, tum bang na guai ding. Na neih lai pia in, veina hun hong tung ding. Kan le saksa in, huaina hong lap ding. Sep thei lai sem in, hua hong mial ding hi. Topa nang hong sang lainatna aw tawh kan nasep dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Topa, Topa nang hong sang lainatna aw tawh kan nasep dingte tawm lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ding nang hong sawl ning e, na hi zo diam ci. Tua ahih ciangin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na na suaksak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na baptize ta un. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a tan dingun na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ta ding hi, ci-in a vaikhak hi. Nute, pate, mi hampha hi uh teh, tuni hin na ta, na tanu, na tapa apte, leitungah hampha penpente hi uh teh. Ka thei kilkel lai Charles Spurgeon maw, Charles Wesley maw, a tapa amah Pasian na sem in ah, a tapa pen British Parliament a sem ci. Mi leitung mite in, "Aw, na tapa thupi si e, British Parliament a zong sem ta," ci ciang aman, "Nak thupit loh dan. Kei van le lei a bawlpa sem ing a, tua ka tapa leltak, tua British te Parliament ah a sem leltak pen neu lua mahmah hi," ci hi. Tunin mi hampha hi hang. Tanu tapate van le lei kumpi taktak pa nasem dinga apte mi hampha hi. Tunin ute naute, Pasian mai-ah Pasian bia khawm ding. Tunin thungetna hong nei ning vek. Ken hong nei ning. Topa aw, kum 100 ciasa in ah na tate, Doctor Coop te, Doctor Carson te, Welsh missionary te, Baptist missionary te, Topa, Khamtung gamah ko Zomite sungah a khel mahmah, lulalate, mi tawh kidodote, mi hoih lote hong pai in ah, tua missionary te hong pai in ah kote kiangah na thupha, good news, singlamteh tungah hong sipa thu hong tangko in ah hong pai hi, Topa Pasian aw. Tuate hangin ah ko na thu thei kha ka hih man na tungah lungdam kong gen hi. Tun ka thei ta mah bangin Topa Pasian aw, ko zong a thei nai lote kiangah kuan dih hing, Topa Pasian aw. Ka tate uh, ka tanute uh, ka tapate uh, Topa, sawlkhia dih hi ung. Hih leitung aw, America tan ciang, Charlotte tan ciang bek hi lo, Topa. Muslim gamah, Hindu gamah, atheist gamah, Buddhist gamah, Topa, ka tanute uh sawl dih ung, ka tapate sawl dih ung, Topa Pasian aw. Tuni na ta, tuni a mai-ah kiapte ta leh mi khempeuh, Topa Pasian, na mai-ah kiap khempeuh, Topa, a lamdangpi in nangman gimnamtui in na sangsak in. Zomite hi ta leh, Shalom Baptist Zomi Church te, Topa aw, nangmah hong it ngaungau, nangmah hong ngai ngaungau, nangmah na sem nuam, khamangthang a vei, gammial a veite hi tawntung ta ning un, Topa Pasian aw. Topa, Zogam a nu le pate in tanu tapate gammial gam nei nawn lo maw ka cih lai-in, Topa, hih na tanu na tapate hi a mai kiapte, Topa, nangman a thungetna uh na sang ta in kong ngen hi. Tuni kuansak dih uh, Topa, kuan dih uh. A om den pawlte in zong hih tengah gen ding hi uh. Nasemte in zong sem dih uh. A kuan dingte in kuan dih uh, Topa Pasian aw. Hampha kisa ung, nangmah na kong sep khak. Leitungah Topa nangmah hong thei lo nak tam hi ve. Ka hauh man, ka pil man uh hi leh Pa, nangmah hong nei ngei lo dih ve uh. Na hehpihna tawh nangmah hang pek a na thu thei kha ka hih man na tungah lungdam kong gen uh hi. Tunin lungdam ung, ka vai khempeuh nong ompih man na tungah lungdam. Kha Siangtho, ka lung uh dam ngaungau hi. Kha Siangtho, ka lung uh dam ngaungau hi. Topa in ah i pawlpite, i pawlpi mi siangthote a lamdangpi in hong it in, hong kem in, amah hehpihna khang dingin Topa in hong ompih ciat ta hen. Amen. Amen. Lungdam ngei le. Hello. Lungdam mahmah i maw tawh guai, Topa in ah Siapa ei Salom pawlpi a din puak in ah, tunin ama i hong sawlna a thak a khat vei hong phawksak kik ahih manin ah, i biak Topa in minthanna ngah ta hen. I Siapa tungah i lungdam i kohna in ah khat vei khutbetna pia lai ni, i Siapa tungah zong lungdam mahmah ei maw. Mailam hun ah mi tampite a dingin ah Pasian hoihna a pulak zo semsem dingin ah Pasian in i Siapa hong zatsak semsem ta hen. Tun i hunte a banbanin mite i laidal teng zong en tek ni in ah, lasa ding a khatna Pa Cinpi maw, tua khit ciang Mary Muang, a banbanin ah i lai-a danin hong paisuk hen la, a tawpna ah Tang Mungmung i lasak sungin ah letsong piakna tawh maw, kithuah khawm ding hi cih khat tua hong behlap ning in ei leh, lungdam mahmah ei. Check, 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 check. Hello, hello. Happy Nute Ni ci ni maw? Tua kong sak ding la pen kei phuah mah hi in ah, ka sak loh sawt lua. Kum 8 bang hi inteh, studio ka lut cil hi mawk ai cia. In, tuni makaite geelna tawh sa limlim a ci a, nungkum zong ka nial hi a, tukum bel ka zi nial ken ci se va. Tua i cia. In, ka gen nop pen, hih la ka phuah lai zong kei khasia lua e, khasia lua bang ci leh, tagah baih pian e. Ka nu le ka pa nusia baih in ah, tagah baih in ah. Tua hang ahi zong hinte ka la phuahte kha banga thanemna lian ahi lo hang ahi dialdial pian teng pai. Ina tuni tha kong piak nop ina nu nei lai khempeuh nute na it limlim un ci nuam ing. Pahtawi in zong ci keng e, na it limlim ung. It photphot un ci nuam ing. Bang cih leh kei bang tun ka nu ka it nop hang om nawn lo e maw. Tua khit ciang na it khit ciang pahtawi ding, zahtak ding maw. Tua khat kum 7 kum 8 khit ciang hih lamal pen 2004 ka nu hong nusiat a ka gelh hi a. Ahi hang la lian a bawl lo ina Malaysia Idol ka ngah khit cianga puah kik ina ka khum. Kei zong hih la pana studio ka lut cil hi. In tuni pen nute a nei lai khempeuh in na it ngiat vo, na zahtak ngiat vo maw taw. Hong om nawn kei leh kizawm peuhmah hi. Ok, leitung ngeina na tuat kei vo maw. I nute om taktak kei leh baih vet lo hi. In thuak mun peuhmah kai cia i lunglen hun zong tam maw. In ahi hang ka lungkim mahmah na khat ah kikim tawh kiten ciang ka nu ding khat hong om ai cia tua tun zong nu hong giak ve ci den. Tua dan hi naupang vai ahi phial zong nu hong giak ve ci den kei ka cia. Ka nu ding Pasian hong pia ci ni maw. Hih pen nu nong itna ci ina a lamal teng zong suak e maw taw. Ok. Hih lam ah zong suak lel leh i sak lo sawn khial kha leh. Tehpih om lo tun nu nong itna lian, gencim thei keng ka tun nu nong itna. Nong itna le nong deihsakna lianin kicing a, kong pahtawina zaila nong awi ning. Na von lungmawl va bang ka pil nangin, khanpih gual tawh tan bang ka kim nangin, mite nuainep pampai nate ka thuak khak loh nang, pilna siamna sangah nong kham aw. Ka tunu nong itna tehpih ding om lo, i sim lei bei zong tul lo ding nu nong itna. Na von tawi a ding khitui luang na thumnate, Sian in hong za a, i lungtum tuang bang tung ta e. Tua i lungtum tuang bang cia lamal ka gelh pen bel ka nu in ah ka neu lai a la sa in la sa ding a thu hong nget pen Malaysia khawng ah Idol a ngah ka hi cia tua ka gelh hi maw. Na von tawite nong vak nong tah nangin, sun le zan mial le vak zong na sem maw. Nisa guahtui dai nuai na semin nong vak a, nu aw na khua-ul hong nulsak ning. Mite bangin nei le lam kicing, i neu lai kizawng mahmah hi vet maw. Mite bangin a lim a al ciam lo. Hi zong kei tawh kituak dingin a lim nong huansak nu aw, na vang mu bang ngai ing e. Ka tunu nong itna tepih ding om lo, sim lei pei zong tul lo ding nu nong itna. Na von tawi a ding khitui luang na thumnate sianin hong za a, i lungtun kuang bang tung ta e. Ka tunu nong itna, ka tunu nong itna tepih ding om lo, sim lei pei zong nu. Na von tawi a ding khitui luang na thumnate sianin hong za a, i lungtun tuang bang tung ta e. Nu khempeuh happy Nute Ni ci maw? Mother, how are you today? Here is a note from your daughter. With me, everything is okay. Mother, how are you today? Mother, don't worry, I'm fine. Promise to see you this summer. This time don't be too late. Mother, how are you today? I found the man of my dreams. Next time you won't get to know him. Many things happened while I was away. Mother, how are you today? Mother, how are you today? Here is a note from your daughter. With me, everything is okay. Mother, how are you today? Mother, don't worry, I'm fine. Promise to see you this summer. This time don't be too late. Mother, how are you today? I found the man of my dreams. Next time you won't get to know him. Many things happened while I was away. Mother, how are you today? Mother, how are you today? Here is a note from your daughter. With me, everything is okay. Mother, how are you today? Mother, don't worry, I'm fine. Promise to see you this summer. This time don't be too late. Mother, how are you today? I found the man of my dreams. Next time you won't get to know him. Many things happened while I was away. Mother, how are you today? Many things happened while I Hello, happy Mother's Day. Tuni nute khempeuh zahtakna ong pia ing ei. Tuni hih lai ka dinna khangnote in nute itna thu gen ding a hong sawl ka lungdam hi. Ka siam loh hang ong hanciam ning. Nu aw, hih leitungah nang tawh a kibang kuamah om kei, kuamah tawh ong khek thei ngei kei ning. Leitung khuavak ka muh thei nangin hong gim nung tawl bangin kuamah in kei a ding gim le tawl hong thuak kei ei nu. Hih cia pha in ka khancing thei nadingin nang gilkial dangtak ci loin an lim tui lim pente nong piak bangin kuamah in a lim a al pen ong pia kei. An minsa tui minsa nong koihsak den a ngeina ding ka sa. Ahi hang tuate nong itna hang bekbek na hi nu. Nang bang nu kong neih khak manin lungdam ing. Ka siavuan masa pen nong hi a, ka nat ka sat ciang nong kep nong khawi bangin kuamah angvan nang le na anglum ngah kei ning ei nu aw. Ka kiangah nong ompih det mahin lungdam ing. Ka sia masa pen nong hi a, nang pil nang siamna zah val ka thei ding nong ong deihsak denin nong makaih bangin kuamah dangin ka hoih ka pil ding ong deihsak lohna ka muh ciangin nang hangin ka kipak den hi nu aw. Ka leitung Pasian nong hi a, kei tangin gim le tawl maizum tampi nong thuakna hangin lungdam ing nu. Leitungah thu manpha la manpha tampi um lak pan Lai Siangtho bu nong theisak a, tuate kizui-in nong pattah manin ka um umna ah ka lungnuamin ka kha muang ahih manin ka lungdam phadiak hi. Ka lawm hoih pen nong hi a, ka lungkiat ka thanem ciang ka kutpi pen le deihsakna takpi tawh tha hong pia den ka thahat na bulpi nangmah na hi nu aw. Gualzawhna khatpeuh ka ngah ciang a lungdam penin nong um a, ka siat pen hun zong nangmah nong ngai um na hangin ka lungdam lua ei nu aw. Nu aw, nang hangin mi a bang ka hi a, nang hangin ka kha lum den hi. Nang na umna inn mah lum pen a, na anhuan mah lim pen hi. Nong hona aw mah khum pen a, na maitaina mah ngaih bang pen hi. Na angsung mah khamuan huai pen a, na nungzang mah lum pen hi. Nunu aw, nunu aw ci-in kong sap mah nuam ka sa pen hi. Leitungah tehpih thei ding bangmah um kei. Ka bangkim nong hih manin lungdam ing nu aw. Nute khempeuh Topa lungnop tawldam khansauna ong pia ta hen. I zaksate zong kicing mahmah ta i mate. Tuni kei a dingin bang manpha ka sa. Kum tampi khit ciangin ka nu tawh nute ni zang khawm thei kik ka hih man Topa tungah ka lung a dam mahmah hi. Topa in ka nu mahmah zong cidamna khansauna hong piaksak ta hen. Amen. ပူပင်သောကတွေကြားထဲ သားရဲ့ရှေ့မှာ အပြုံးကျွေးနိုင်တော့မယ်။ အရှေ့ကမျက်ကွယ်က ပေးလို့ ခွန်အားပေး နှစ်သိမ့်စကားတွေသာပြောတယ်။ သားရဲ့မေမေ မငြိုငြင်ပါဘူး။ အဆင်မပြေတာ ရှိလေလေ အိမ်မျက်လုံးသွန်ရင်း နေပါစေ။ ပူပြင်းတဲ့နားမှာ အမျက်ကွယ်က ရှိမှ ရပ်တည်နိုင်တော့မယ်။ သားရဲ့ မေမေ လိုအင်တွေလည်း အဆင်ပြေအောင် ဖြည့်ဆည်းပေး။ Yeah. မေမေ အဝေးဆုံးကို ထွက်ခွာမသွားပါနဲ့။ အနားနားမှာ လမ်းပြပေးပါနော်။ အမေစကားများ နားထောင်မယ်။ မေပြုံးလေး နားချင်တယ်။ လောကကမ္ဘာကြီးနဲ့ တော့မေကို မလဲနိုင်ဘူး။ အမေတယောက်သာ သားရဲ့ ဦးရည်မူ။ ခြေလှမ်းတိုင်း ပဲ့ပင်သူ။ မတရားမျိုးကို လက်တွဲဖော်ပေးသူ။ မေမေ။ အိမ်မျက်လုံး သွန်ရည်နေပါစေ။ ပူပြင်းတဲ့နားမှာ မျက်ကွယ်ကာပေးတယ်။ လောကရဲ့ လှည့်ကွက်ကျတဲ့ မကြောက်ရွံ့ရှိမှ ရပ်တည်နိုင်တော့မယ်။ သားရဲ့ မေမေ လိုအင်တွေလည်း အဆင်ပြေအောင် ဖြည့်ဆည်းပေး။ အောင်မြင်မှုတွေကို သိမ်းပိုက်နိုင်တာ မေလမ်းပြလို့ပဲပေါ့။ ရတနာဆွေငွေချမ်း အဖိုးမဖြတ်နိုင်တာ အမေရဲ့ ကျေးဇူး တနည်းဆန်းနိုင်မယ်။ မေမေ အဝေးဆုံးကို ထွက်ခွာမသွားပါနဲ့။ အနားနားမှာ လမ်းပြပေးပါနော်။ အမေစကားများ နားထောင်မယ်။ မေပြုံးလေး နားချင်တယ်။ လောကကမ္ဘာကြီးနဲ့ တော့ မေကို မလဲနိုင်ဘူး။ အမေတယောက်သာ သားရဲ့ ဦးရည်မူ။ ခြေလှမ်းတိုင်း ပဲ့ပင်သူ။ မတရားမျိုးကို လက်တွဲဖော်ပေးသူ။ မေမေ။ A za mimal tungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Mungmung lasak sungin ah letsong hawmna nei nuam i hih manin ah, hehpihna tawh Mungmung lasak a kipat ciangin ah nu khempeuh hong dinsak un la, hih lampang ah, Pa Cin in ah hawmna nei in, ken hih lamah mate hong hawm in ah, lasak man lian ciang khangnote a tangzang li le nga in ah hiah, man kizaih theih dingin mate, tutphah i nute dinna tutphah awng ding ahih manin ah tua hong golhsak in ah, lasak man lian le, nute hiah hong kigual in ah, siapa'n sia sum in thupha piakna, thungetsakna le hun zawh lungdam kohna hong nei ding a, tua khit ciang nute man kizaihna zomsuak ding mate. Tua khit ciangin ah nek le dawn vai pen den a i gen mah bangin hih sungah zang lo in ah, i ciah ciangin ah lasuak a zat dingin kigel hi cih tua teng ken hong pulak hi ning ei in ah, tu in ah, Mungmung a sak khinsa khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam, tun hong sa lai ding nute pahtawina la Mungmung Jesu min tawh muak pah ni le. lai-in min bang pian na tunu, vanlak huanin nisa khasa nuai-a. Khua ul tui bang luang gilkial dang takin, simtui gu thanin na sem maw. Nat le sak thuakin haksatna thuak zong, zatui zaha sum le pai zang ngam lo. A lim a al zong ciam ngam dawn ngam lo. Khuisa lo tung lo nu maw tunu. Tunu tang bang dam ham bang huai lai-in, laizum sang a lungmawlte lam bang hong pi lai-in aw, sian in siam hen la, kan khum phot sawt hen. Tunu hong it ka tu aw nu. Thuk le khal lo kuai nuai dai nuai a, a suk a to a la khuan sing pua in, nong kep nong vakna tu aw nong itna bang zongin lungin ngil kei ni. Tunu lunglau ken meigong na hi zong, na tu na tate tawh sau mang lim a, lungsim tawlnga in pumpi tawlnga in, hen lam luan kituisak in tunu. Tunu tang bang dam ham bang hong huai lai-in, laizum sang a lungmawlte lam bang hong pi lai-in aw, sian in siam hen la, kan khum phot sawt hen. Tunu hong it ka tu aw nu. Tunu tang bang dam ham bang hong huai lai-in, laizum sang a lungmawlte lam bang hong pi lai-in aw, sian in siam hen la, kan khum phot sawt hen. Tunu hong it ka tu aw nu. Lungdam. Nute na gimta uh zong na dingsuak bawl e maw? Mungmung Topa na thupha piaksak ta hen. Mimal kim ken thungetna nei ning ei. Vanglian Pasian, tuni nangmah hehpihna hangin ah 2025 kum a dingin nute ni hun manpha takin ah hong neisak in ah, nangmah kammal zong limci takin ah nong zasak a, hunte hih ciang nong kalsuanpih, hih ciang nong tonpih manin ah lungdamna thu hong ko ung. Tuni in ah biakinn sung hong tung zo nute khempeuh hangin ah lungdam ung. ut mahmah hi napi in ah, biakinn sung thu tuamtuam hangin ah hong tung zo lo ka nute uh zong phawk ung. A omna mun ciat uah Topa na man thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah pawlpi sungah um ka nute uh zong in ah leitung mun tuamtuam ah a um nu a kici khempeuh tungah a diakdiak in ah a piangthak nai lote adingin ah Topa nangmah amaute tangin ah na sihna, lungdamna thu hotkhiatna a up a san theih un ah nangmah na thupha hong piaksak ta in. Amau mahmah piangthakin, amau pianthak mah bangin ah a pasal a pianthak nai kei leh a pasal a vei dingin thupha hong piaksak ta in. A tate a pianthak nai kei leh a tate a piangthak a deihsak dingin ah nu hong hisak ta in. A gamtatna uh tawh itna lakin thungetna tawh nangma maipha hong zongin pasalte, tate adingin ah nangma tawh hong kikoko nute hong hisak ta in. Pasal itna kham kisa lo, pasal itna ngah kisa lo, tang kisa lo in ah a thanem, a lungleng, a khuangai nute nangmah in ah tha hong dimin, tha hong guanin, nangma itna Topa nangmah in na tangsak ta in. Tate itna, tate zahtakna ngah a kisa lo, tang a kisa lo, a kham zo lo mite Topa na man tuni in hong dim ta in. A pumpi mahmah hong cidamsak in, thahatsak in. Topa, pasalte adingin ah zi hoih hong hisak semsem la, tate adingin zong nu hoih hong hisak semsem ta in. Topa, tuni in ah nangmah in ah pawlpi sungah tu laitaka na mai uh hong ding hi ta leh hong um thei lo nute khempeuh, hong tung ding 2026 ciangin zong amaute nute ni thupha hih bangin ah nangma mai-ah biakpiakna hong lui kim thei dingin zong cidamna ludamna thupha hong piaksak ta in. Pawlpi adingin thupha hong hisak inla, innkuan adingin thupha hong hisak ta in. Topa, mipil misiam tampi takte in ahi zongin ah na kammal sung mahmah a lungngaih uh ciangin ah siampi 100 le nu khat i thupitna kibang hi cih bang ahi zongin ah, Topa, sia 100 le nu khat i thupitna kibang hi cihna ahi zongin, Topa, nangmah in a nute thupina, mipil misiam tampi takte a at mah bangin ah tuni in ah nute in amaute manphatna kitelsiam a, nangma tungah tavuan a ci, vantung tun uh ciangin ah kisikna om lo dingin ah tuni in ah leitung a nuntak hun sung un ah a sep ding a bawl ding khempeuh uh vaipuak a zo dingin ah nute thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pawlpi sungah a mapanna uh, innkuan sung, minam sungah a mapanna khempeuh uah nangmah in ah mapaina daupaina thupha hong piaksak ta in. Tuni biakpiakna, hih ciang nu gualzawhpihna lungdam ung. Topa, pawlpi nupite tung panin ah nute mah in hanciamin, nek ding dawn ding vaihawm in ah tun zong a zang thei ding ka hih man ah lungdam ung. Hihte ka nek uh ciang, ka dawn uh ciang ah damna hatna ka ngahna hong sak ta in. Topa, a beh kiam khempeuh na kammal om banah nangmah in ah hong dim kik ta in. Tuni biakpiaknate nuamtak nong gualzawhsak mah bangin ah hong tung ding Nipi ni kik ciangin zong hih bang hun nuam nangman ngahsak ta in. Hih ciang nong kalsuanpih, ciang nong tonpihna tawh lungdamna thu ko-in, sihna pan thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ki-ap uh hi. Vanglian Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, Topa thupha.